Ce commercial a passé toute la journée à attendre son dossier. Oui, je sais. Veuillez traiter son dossier, s'il vous plaît. J'ai une solution. Directeur, prenez ce thé, ça vous fera du bien. C'est quoi ce secret ? Kericho Gold, c'est la meilleure solution contre la fatigue. Kericho Gold. Ah, ok. Directeur, si ko nii, o wowlanayno lan. Mi anndi enen ɗoo, ɓe waawataa waɗde golle maɓɓe ɗen, ɓe hetta kaydiiji maɓɓe ɗin. Monsieur Barry, Oui. Le dossier est prêt. Ɗay nano directeur o memal dossier ji. Tout est fait. Êtes-vous bien satisfait ? Moƴƴa non. Dieu merci. Merci beaucoup. Allez, bonne journée. Merci beaucoup. Merci. Le thé Kericho Gold est disponible dans toutes les boutiques à travers la Guinée. Découvrez également les produits Pocas, comprenant une variété de miel et de thé au gingembre. Kericho Gold, chaque gorgée, un moment de paix. Moodi, ko honɗum waɗi? Ɗum waɗi. O yawoto lan woni. Ko honɗum waɗi? O alaa woppude conci an ɗi laaɓa, ɗi fof o bonni ɗi, ɗi fof ɗi hoji. Sinaa hojungol woo ko fultingol, mi ronku anndude ko honno walla woppira nde anndataa ko debbo. Ka men mo dey, arɗo, arɗo. Naam. Miɗo ara, mi lannditoto ma. Hiɗa mari ellaaji ɗiɗi. Aranun ɗun, nden sabunde nde wonɗaa jonde ɓeyngu maa wuppirane ɗoo, wonaa ko moƴƴi fes. Ɗimmun ɗun, ko giɗo maa tun wolanta maa goonga. Ɗun ɗoo ko maa ko no ukkaade. Mankugol lan addirɗaa mi ka maa ɗoo. Awa fadana mi. Goonga makko, min miɗo wi'a ɗun ko ka nder reedu ga woni iwde. Ayi, o détergent 5 ɗoo. Si a ƴetti oo ɗoo a jonni ɓeyngu maa. Naam. O wuppiri conci maa ɗin. Naam. Ɗi laaɓay pos. O hoji kon fof piiwa fes. 5 ɗoo. Ah, 5. Nane mi hewtii ma haala. Ay, nay ka mi hettii ma. Hakke, hakke. Ay, o Pax 5 ɗoo. Si a gosorike oo ɗoo, ɲiiƴe maa ɗen rawnay pin, hunduko maa kon uura ko foti ko weli. A alaa lan suttinde ko mi hunnanta. Si o Pax 5 ɗoo e o détergent 5 ɗoo lanni, ko honto men heɓata ɗun? Ay, o détergent 5 ɗoo e o Pax ɗoo, hino takko meɗen ko boutique ɗoo. Kala ko yawɗaa e nder Conakry, Lagine fof a heɓay. Faa mi yawtina ɗun ɗoo fof, en hara mi nanaali son. Sonkataake, lanni fes. Découvrez 5, la solution idéale pour une propreté éclatante. Nos détergents puissants éliminent les taches les plus tenaces, tandis que notre dentifrice offre un sourire éclatant et une haleine fraîche. Faites le choix de l'efficacité avec 5. Chez Muna, nous croyons que l'accès à Internet devrait être un droit, pas un luxe. Nous travaillons chaque jour pour rendre nos services plus accessibles, plus fiables et surtout plus abordables. Chez nous, votre satisfaction est une priorité. Chaque retour client compte et chaque situation est une opportunité pour nous de briller. Nous sommes là pour vous et là où vous en avez besoin. Pas seulement qu'aujourd'hui, mais pour toujours. Chez Muna, nous ne faisons pas que proposer Internet. Nous innovons, nous évoluons et nous plaçons vos besoins au cœur de notre mission. Muna Group Technologies, nous faisons mieux. Sey Jallo. Naam. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Awa ka mun ɗon no uri, Sey Jallo. Ko honɗun? ɗi parfum waɗɗon, utiliser ɗon nder. Parfum? Pellet. Ah, ko jooni jooni ɓe gani lootde suudu ndu. Ko détergent 4B men utilisata nder ga. Ah, 4B? 4B. Ila ka yaasi to urngol ngol no ukkaade la. Eyi, aɗa waɗa on uppa ko yaasi ɗo. Mi tawi ɓe jooɗi. Ah, ko ɗum woni urde nder ga. Détergent 4B. Sabbi, sabbi mo walla ma. Ayi. Ii, 4B. Naɓor ɗiɗo, naɓor ɗum ɗo. O saaku ɗo foy ɗiɗo ɗiɗi. Ay, non, non, metti waɗango. Onon kadi on ukkorta abuy. Découvrez la puissance des détergents 4B. Efficacité, fraîcheur et respect de l'environnement en un seul produit. 4B, la propreté qui dure, le parfum qui enchante. Offre spéciale, acquérez nos décodeurs Redline à un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, Cinesérie et d'autres chaînes pour enfants, novelas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout. Une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande. Jus Vandam. Découvrez la puissance ultime de la boisson Vandam Energy Drink. Le tonus nécessaire qui dynamise votre journée grâce à sa formule unique conçue pour vous procurer l'énergie et la puissance nécessaires. Testez le nouveau goût de la boisson Vandam Energy Drink avec un goût magnifique. Vandam est une boisson énergisante qui donne la force et la puissance. Vandam, votre boisson qui élimine la fatigue dans le corps, booster d'énergie et de concentration. Savourez le goût unique et authentique de Vandam Energy Drink, meilleure boisson énergisante en Guinée et la plus forte, riche en vitamines et en minéraux. Elle renforce l'immunité. La boisson énergisante Vandam améliore vos performances physiques et vous permet d'augmenter votre endurance pour amorcer une journée productive. Offrant une énergie naturelle, Vandam Energy Drink est disponible partout en Guinée et dans la sous-région. Vandam Energy Drink, toujours plus fort. Bonsoir à tous ceux qui nous suivent à l'instant même. Vous faites bien de choisir West Africa TV pour vous accompagner. Alors, tout de suite et maintenant, bienvenue dans votre émission Star en ligne. Et n'oubliez surtout pas, vous pouvez désormais donc vous procurer du bouquet Redline. Voilà, donc le bouquet Redline est un bouquet qui a plus de 500 chaînes disponibles, mais aussi gratuitement. Donc, procurez-vous du bouquet. Le bouquet est à 200 000. Une fois que vous achetez le bouquet, vous aurez droit donc à plus de 500 chaînes gratuitement. Voilà, et sans, voilà, donc sans abonnement aussi, hein. Alors, c'est un peu ça. Faites tout possible pour, voilà, donc avoir le bouquet Redline chez vous. Alors, tout de suite et maintenant, on va rapidement partir avec l'invité de l'émission Star en ligne. Et une fois de plus encore, soyez donc confortablement installés. Et n'oubliez pas, cette émission vous est offerte par les boissons Vandam, des boissons énergétiques très très fortes. Alors, sans plus tarder, on va partir avec l'invité du jour. Il s'agit de celui qu'on appelle Baristo. Voilà, Baristo donc est confortablement installé sur ce plateau dans l'émission Star en ligne. Allons rapidement, invité du jour hannde ko o wi'eteeɗo Baristo. Haray non jamaa on no tindiri mo piiji buy, e problèmeji hino wondi e orgueil, faamondira e jamaa on no metti ƴiiƴan. Haray non hannde si o ari ka émission ɗoo, ko yen eto yewten, faamondiren, o expliquanen réellement ko honɗum waɗi si jamaa on no wolde ɗin haalaaji ɗon fof e hoore makko. So yii non kadi mi wolanii mo Pular, haray ganndal ngal kadi alaa ton, ko maa haray mi yewta ka Pular. Rapidement, Baristo, ça va? Ça va, alhamdulillah. No marsude? Ça va, lan e jam. Angoy. Mi faalaa a waɗi téléphone ma on jaabaɗaa questionji an ɗin. Naa ka suudu ma wonnen, ko émission wonde. Ça va, Kambel, ça va, relax. Waɗu hoore ma doyi. Min miɗo waɗi hoore an doyi, ça va quoi. Mais sa ari émission ko e artu ko e an ne'o ko waɗugol needi. A wata innugol lan ça va, ƴetta téléphone ma, nanga manipuler ni. Parce que n'est pas dans ton salon. Présentade, bro, waɗu doyi. Oui, mais présente-toi, vas-y. Baristo number one, Joma Vibes, ko min lanni. Voilà, Baristo number one. Na, no, ino caméra ma, sa ndaare, ndaarde ga, ndaara lan, na problème. Voilà, merci, jooni mi ndaara e caméra an on. Voilà. Je suis Baristo number one, no anndirɗon non, la wondi e Kambel, yennoowo yimɓe on. Et voilà, min kadi lan ɗo hannde, fii o yenna. Vas-y alors, yenna. Problème alaa jooni e Baristo number one, Joma Vibes. Alors, Baristo, an na hannde. Wowliti kadi Joma Vibes. Non, min si ɗa mari vibes, mi anndaa. Wowlitu. Ok, jooni waɗi en non vibes on, min la ko son gootun, ayɓe ga ko ɗum. Waɗi on a cappella ɗon, après continue. Ndaara si on anndite seeɗa. Nde woɓɓe inna mettitii lan, woɓɓe goo no ara inna mettinee lan. Nde woɓɓe goo hino yalta, woɓɓe goo no ara inna tay si naatay. E nde fini weeti woo, bomboclaat. Acciren ni. Voix on alaa ton? Voix on no ga. Non, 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 wata yimi na bomboclaat, na dancehall yimata. Ko Mama Ya yimata ka, ko mi anndaa honɗum. A yima, bro, min mi yimaali Mama Ya. Jooni no yima men son on fii yo jama on anndite, acca waɗugol ɗo style ji, ala style, la force situation. Non, anndi ko welta mi sagan si mi woldi goɗɗum ko ya waɗu ko mi wi'i kon ɗo ko mi wolta waɗa. Wa min sa a wowli, mi wowlay min kadi. Genre anndi min Kambel, je vais te dire un truc. O bordo bardama giri garare fop, genre, mi ala e ɗin piiji dey, moi je suis tranquille, c'est yewtay lan ka plateau ma ɗo. Il faut que respecta lan. Yewten, sa fuɗɗike va et vient, va et vient, mi jooɗo, mi Ɗa anndi ko mi faala ya waɗu, na affaire teddungal woni ɗo. Hiɗa waawi mi yimangol o, ay ɓen ka wawata continuer. Ka a yeggiti. Ɓen faalaɗa yo mi yimane. Ko on no watta a cappella. Mi yimaali musique ayɓe dey. Non, ah, ko yo Allah dandu en hakke, des trucs comme ça. Mi annda fii yo jama on anndite, parce que goɗɗo anndaama. Yo Allah dandan bone ayɓe am ɓen. O danda lan naafigi ɓen. Yo Allah dandan bone eskoro ɓen. O danda lan ɗuuɗa haala. Hika mi fokkiti la waɗi gabitti. Mi wiira mi hewtoya dow ga. Ɓe tiggitoo lan ka kammu. Ɓe ndaara lan haa ɓe yoodo. Lash Baro, wata hulu huunde. Ko Allah waɗi lan hoore ma, en haɓataa hay si en sonki, en seedataa hay si satti. Ko Kambel woni boss ka émission. Tawi nan boss, wiɗa yo Allah dande bone naafigi ɓe. Allah dandan bone mon on fop. An tigi ko a naafigi, tawi Allah dande bone naafigi. On fop, Allah dandan bone mon, waɗa ɓe va et vient. Allah dandi condi o si haɓɓi. Jooni non ko mi faala e waɗu, mi faala en fuɗɗoro première question ɗo. An Baristo, hari ko Angola wonɗa, hari golle ma ko gasgol kaŋŋe. Mi faala e accu jalugol waɗen émission on. Vas-y, Kambel, na mi jalu. Kono na mi o jalletaake, ɗum alaa ɗo, ko émission on ɗo. Na mari problème, bro. Na problème, si mi posi, mi faala e walli ngal alluwal ma, s'il te plaît, faamondire. Alors, vas-y, may. An ƴeew succès ma fof ko Tecno jogitiɗa. Maintenant ko mi faala e Bro, Allah dandan jogagol Tecno. Wattu yila dey. Jooni non, a accay mi posa question. Yawo lan ara yawta lan. Ok, a ɓurma téléphone. Ka jogiɗa ɗon, ndaari téléphone ma on, ndaara téléphone. Jooni non, ko mi faala ya waɗu. Ko honɗum na hari ko Angola ko kaŋŋe gasata. A gasuɗa ɗon kaŋŋe haa ɓay arsike on ko pat no yoori, tawɗa situation alaa heɓaade. Iwɗa ɗum tun, ukkiɗa e affaire musique on. Ko no ɗum ɗo woniri? Voilà. Anndi an, a mari problème. Sar sa wowlay lanndo. Tawi su lanndagol, a annda. Mi woni Angola. Min mi jasaali kaŋŋe. So tawno mi jasay kadi kaŋŋe, harayno déjà ko golle moƴƴe. Ila maintenant 15 ans, jasude kaŋŋe Angola, haa hannde min taw ko duuɓi jelu mi mari, kerɗa sikkude min ko mi mawɗoore sifa ma. Ok, jooni non jaabo ko mi lanndi ma kon. Min ko 20 ans et quelque mi mari, wattu yila. Jooni non ko honɗum ittuma Angola, ukkuma e affaire musique, ko ɗum mi Parce que mi arti kan. Mi fuɗɗike musique, mi ndaari mi tawi si mi évoluay ka musique, il faut que mi ara. Na ɗo mi fuɗɗi waɗugol musique. Donc si mi évoluay ka musique, il faut que mi ara Conakry ɗo. Tu vois? Mi ari Conakry ɗo, mi fuɗɗi waɗugol ɗo musique. Ko mi arayno ɗo kadi, buy inna lan ke, voilà, mi évoluata. Bus wolnanno ɗum. Kerno nga évolue. E Kamber, ko ɗum addirɗaa lan ɗo? Non ka fokkita. Mi yahi haa ka dow lan, ka kammu ni ni. Nani wo mi évoluata, kela accuta haa évolua si wala fi évolution. Ko mi ronka évoluude. Awa, jooni non ko mi faalaa ya waɗu, min anndi ɗum ɗon. Sa yii min ni a évoluata, an arɗaa ɗo, yiida e Alvaro, walɗaa e ley koyɗe makko, DJ Alvaro, alaa mo anndaa on. O ƴetta ma, o ɓannita ma, o holla ma stratégie on, o rewa rewteɗe ɗen fop, o initia ma, parce que hari ko innetee musique a anndaa. Heɓa tun succès on gokku ni, immoɗaa dampa Alvaro. Hannde ka woni ɗo. Ah, mi heɓi le succès. Succès ɗo, a heɓu son gootu no sikku a gasi. Ay, depuis ɗum hiɗa kali. Nokku le kadi a fokkita, si Allah jaɓi. An mo mi yi'i ɗo, nokku a fokkita. A faami? Ko honɗum wadduma DJ Alvaro? Alvaro, men haɓa, juste que men seedi. On haɓa? Seedi. O lojana ma taw ya, o héberge ma ka makko, o wanna ma ɗi 9, 10, immoɗaa dampa mo, inna on haɓa. Lojana lan, écoute, arrête Kambel. Non, mais ne me dis pas d'arrêter, mi annda histoire on. Je vais te dire un truc, annda, wocco to woni wowla. Ok, jooni ko honɗum feƴƴi ton awa? Voilà, écoute, je vais t'expliquer. Alvaro, c'est un grand à moi. Na grand joma de. A faami? Ɓay a yimi ko musique a Alvaro, écoute-moi. Mi Alvaro na musique anndindiri men. Min mi artu la Guinée ɗo. J'avais mon propre moyen. Tawi déjà, il y a eu des gens, ɲaamayɓe lan mbuuɗi tawa mi alaa ga. Ɓe inna lan ɓe waɗanay lan promo. Min premier son ji an ɗin. Premier son ko mi ati yimude, mi yaltini ko YouTube. Mi yoɓanno ɗi 250 dollars. Fii yo ɗi naɓe YouTube. Le gars, si mo ndaarde émission men on, o reconnaissa, il y avait un gars qui s'appelait Didier Sow, il est en Belgique. Tu vois, o naɓayno sonji YouTube en ce moment, 2020, 2000, tu vois. Ɓay mi contacti mo, o ittinanno 250 dollars. Fii o naɓanan son kala, tawi min mi anndaa fii YouTube. C'est en ce moment mi arti, ɗum ɗon fof no tawa e ko artiri lan la Guinée. Tu vois, min si mi évolue, il faut que mi arta. Jooni non, c'est l'affaire évolution. Min ko mi faala anndugol, a alaa yaade ka pistan. Ko honɗum waddu ma e Alvaro, haa taƴoɗaa mo tawata ko ya bonnu mo innde, hiɗa monani mo. Ko honɗum waɗi? Goɗɗo wonana ma sabu haa fuɗɗa évoluugol, dampa mo. Alvaro inni ma lan bonni mo innde. No holli hoore mum, parce que hari menen ko hono men anndidi. Alvaro, awa jooni non habbo mi wowlana ma. Sa heɗoto lan, sa heɗotaako lan, bomboclaat. Wowlta. A heɗoto lan mi wowla. Anndina barka feni. Lan anndina barka feni. Non, non kadi ça semble un barka fe. Awa, jooni non, vas-y, maintenant, on t'écoute, accu takkagol, s'il te plaît. Menen men alaa temps. Alvaro, men fuɗɗodi genre ko kanko men yiiduno bila law hari taw na fii côté musique, har lan mari projet. Ko mi expliquani mo fii mum. Donc, min fuɗɗi waɗidugol on projet ɗon, mais au final tawi Au fur et à mesure, ko non au final, en fait, tawi ɗum on, tawi genre, ngal gandal moƴƴa. Comment dirais-je? Bonti quoi, programme an on bonti. Parce que a jikku ma o moƴƴa. Ah, jikku, mon frère, jooni, anndi ko mi faala, a faala ka wolugol. Ko honɗum waɗno ɗon ɓay on ari parce que on signe le contrat. Immoɗaa, jiiɓa contrat on, ko ɗum anngal ganndal moƴƴa. Alvaro yurmo ma tun, himo waawno ma maroyde sûreté, haa hetta hakkil. Ko honno waawirta signirde contrat, bonna on contrat, himo ɗakkida ɓe hoore maɓɓe, parce que jooni succès heɓike. Ayan, ko wonɗaa wolde kon fof ko birdi birdi. Et puis, Tambel, ɗa mari problème. Hay en fuɗɗaaki émission men on, an ɗa naata e piiji fenaande. Jaabi fii on contrat ɗo ƴiwen ɗo, s'il te plaît. A signino contrat ka signaano? Signaali. Wattu yila. Alvaro, hari men wondino haa si on moment hewti. Kadi ko wonɗaa wolde ɗo innaaki Alvaro lojani lan ɗum, accu mi faljita ma ɗon taw. So tawi kadi kanko innuma o lojani lan, non, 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 mi faljita ma. Min goɗɗo lojana lan Conakry ɗo haa hannde. Alvaro, il fut un moment, hari lan déménageude. A faami? Hari lan déménageude. Donc, tawi ko, tawi mi heɓaali suudu ka mi faaliraa ɗon. Donc, mi itti piiji an ɗin ka mi wonnoo to, tawi ɓen ɗon ɓe jonni lan délai. Mi naɓi ka Ɓe raɗi ma, hay suudu hari ka waalɗaa alaa. Ɓay mi naɓi ka men, en ce moment, on était ensemble, mi ari mi wondi ko yaata telen une semaine. Ɓattiɗaa mo ɗon. Tu vois? Ñande o yawɗaa mo, tawi o dégage ka suudu ɗon. Donc, sabu jikku ma bon ɗon. Anndi ko no watten? Anndi min kon fala, anndi kon fala waɗɗo. Hannde na fii a fuɗɗike heɓugol ɗo ittirɗi kooƴe. Yawantola hannde an e Alvaro o welda. An e DJ Jean, on welda, ko ɓelle waɗu ma goɗɗo Conakry ɗo. Innuɓe vraiment, a holliɓe duguliyagal, yo ɓe yaafo, continue. Wolta ɗum dey. Wowla ɗum, fiyen ɗum. Oui, parce que ko ala jikku moƴƴo, innuɓe vraiment yaafee lan ko mi waɗi on kon, na ko duwa. Non, mi alaa ko mi yaafino e maɓɓe. Fus mi waɗaaɓe, billahi, fus mi waɗaaɓe. Mi wolante he, ay wano on kon ɗa wolde fii contrat birdi bardaari. Min taw, gooto on groupe ko men wonnoo ɗon fop, hara ko soutenuɗo financièrement hannde, occasion fii yo mi heɓa ɗo occasion mi remercia mo, Bubik, o marnooɗo boutique Folay. Ko marɗo boutique Bubik, na Alvaro? Na Alvaro tun hollidi, andi ko watten, andi ko mi faalaa waɗu, andi min Abola mi hana, andi ko watten. Stopi, c'est le question non, parce que a faalaaka reconnaissugol. Non, mi reconnaissay, mais na ya wowlu kadi ɗo ɗuma. Alvaro, Abola mi wolnama, e yewtay. Question, ko mi posa ma question, joni stop. Joni a huli question ma. Non, parce que alaa ko wola, alaa, tu n'es pas sincère, alaa wolde. Non, wowlude fii mi signi contrat, titi patata. Non, fii contrat, acca wowlugol ɗo fii goɗɗo, no korma ñiiri ñaamɗa, acca remerciegol ɗo yimɓe. Arrête ça. Ko fii ñaamete wonde wolde ɗo. Hombo okkori la ñaamete? Ko ɓayni Bubi ko okkori la ñiiri mi ñaami, yo Allah barke makko. Bubi ko kanko si nete no waɗunoo buuɗi muɗum e on projet. Donc Alvaro fuu sonnali ma. Alvaro waɗani lan, Géant waɗani lan, mais ɓe raɗo ma ɓe na naata. Hannde na mari goonga wolgol ɗum. Ara ɓe sonna ma ko yara. Honto ton ɗum waɗi? Ok, ɗani ko watten. Selon on parti ɗon. A faami, c'est on première question ɗon. O deuxième question ɗo kadi. Naata ka label ton. Label, parce que on tan non hari ko an e DJ, ko ton tawɗa DJ Arafan. Tawa mo ton, tawa an hay gooto alaa mo dartoɗaa, alaa mo yawoɗaa, sina DJ Arafan. Ay non becce makko ɗen. On ɗon ngo a accirta mo fiinere makko ma fii baay makko. A yino fotata non ka. Voilà. Et puis ko honɗum kadi wadduma e Arafan? Parce que Arafan ko waddi on ko sabu anniversaire makko on e hiɗa woola bonna mo innde. Moi, je me suis tellement renseigné. Anniversaire makko on, yawɗa ton, tawi buyno yehi ton jouugol artiste ɓe, ɓe jaɓaali joua ma ko honɗum waɗi, mi anndaa ko honɗum, bimmina ñande o waɗi poste. O remercie fof, ɓay waɗa innde ma nden, hiɗa koki tun, ɗa moni ka yawɗa, waɗa bonna mo innde. Honɗum woni problème on non? Non, mi bonnaali Arafan innde. Min mi bonnata innde goɗɗo. Arafan hannde, ka woni Conakry ɗo e ka mi woni Conakry ɗo, men fof meɗen mari célébrité. Alaa ko mi bonnira mo innde. Célébrité ji ɗi na gooti. An e Arafan na niveau gooto on ɗon. Awa jooni ndaaru niveau ji amen ɗin. Arafan honɗum ɓuri lan? Ko mo ɓuri ma ɗi fop. Arafan o jokka e Arafan e vibes, e musique. Ah, bomboclaat musique vibes honɗum? Donc Arafan alaa vibes? Vibes honɗum? Ah, ok, problème alaa. Vibes honɗum ko mari ko andi onon, andi onon ko ɗum problème on. Hiɗa andi ko Arafan, ɗa andi ko Arafan jeejanano ma, écoute-moi bien, écoute-moi bien. Ɗa andi ko kanko jeejanano ma, s'il te plaît. Jeejana lan honɗum? Arrête ça, na ya nervinan, kamɓe lay mi fuɗɗaaki yewtidugol e ma, waɗu hoore ma doy. Maintenant, vas-y. Genre, min, moi, je vais te dire. Arafan men anndindiri sabu Alvaro. Tu vois? Wano kon ko wonɗa wolde fii Lix ma ɗuma, mais yaw, hari ko anniversaire makko, tu vois? Mais yahi, men fof amen men presti. Jama wookuma, ay ɗon. Jama wookila, ko mone on fof jama wookila. A wookama, andi kon ɗum. Ok, arrête, arrête, andi non an mari problème, genre problème ma on, a wowlata goonga grand. Yaafoɗaa de ko a grand. Non, ko ɗum goy, mais genre, ɗa mari problème ji trop kambel. Genre min goɗɗo wookaali lan Lagine ɗo, haa. Hakkunde ma e Allah. Billahi. Jooni non jaabo question iwen ɗo, ko honɗum waddu ma kadi Arafan? Weeti, weeti, Arafan mi anndaa si tawi hari o yiɗaa lan e si ko honɗum en ce moment. Parce que min, en ce moment hari on tuma si mo anndaa ɓuri lan. Ah, jooni ko mo anndaa ɓuru ma. Oh. Jooni non jaabo mon frère, ni a kontay artiste ɓe fulɓe ɓe anndaa ɗo ɓuri lan. Ok, jooni kadi, ɓay Arafan o iwi ɗon kadi, o yehi concert makko on Dakar. Ko honɗum kadi wadduno ɗon ɗon kadi? Concert makko on Dakar, o yaw, o posti, ko yahata ka aéroport, o posti kadi, genre, mi anndaa si ko honɗum tawi o ɗumanni, mi commenti mo. O remercie artiste ɓe commentuɓe mo ɓe, o hoore on gila remercie. Non, ana artiste on o remercie tama. Gasi, min fanki ɗon. Ko ɗum mo tum, ko ɗum mo tuma. Après, min kadi mi waɗoyi post, o commenti, mi ronki mo répondaade. C'est tout. Après, o ari ɗo, o waɗi conférence de presse. Jooni, abbo, mi expliquana ma. Tu vois? O ari, o waɗi ɗo, mi anndaa conférence de presse ko honɗum. O ronki lan invitude. Tawi j'étais avec le gars là, Blanca. Après, mi ronki yaade men ɗiɗo non. Ñande goo o yiidoyi e Blanca, Blanca arti tawi lan ka suudu, o inni o yiidi e Arafan. E Arafa wii mo mi yahaali e conférence de presse makko. Min ni, ah, bro, min mi yahataa de ko mi invitaaka. Ɓay ko Arafan, ko enen wondi. Ko enen wondi bimbi e kiikiiɗe. So waɗi conférence de presse, o nodda lan, o inna lan mo waɗde, mi yahataa. Donc, mi ronki yaade. On suma to inni wo mi signi combat entre amen. Min ni Arafa inni wo a signi Arafa wi ɗum wo mi signi combat entre amen. Écoute-moi, mi gayna, sina ɗum. Joni ka émission ɗo. Écoute-moi, sa faala noddu mo. Ah, ko mbo walanno ma kangal ɗon? Ko Arafa walanno ma ɗum, ka ko Blanca walan ma ɗum? Sa fankata mi wolta. Si a tooñi ɗo goɗɗo, a yahay kaso. Ɗum ɗum fena. Non, honnêtement, minen goɗɗo tooñotaake ɗo. Ko mi jooɗa wol ko boni, problème yo mi tooñi ɗo goɗɗo, mi yahay kaso. Écoute-moi bien. A faami? Après, mi aroy mi tawi mo kadi Lix. En ce moment, hari souvent mi yahayno Lix. Mi ari mi tawi mo Lix. Mi ari, o tawi lan yewtidude e Alvaro. On tuma si mo ari tun, min ni mo Janke Waali, voilà, ko non mi noddirnoo mo. On sumaati o inni mi, "Ah, petit, min mi yurtaako ma." Holiran lan non. Min ni mo, o inni, "Ah, mi yurtaako ma." Min ni mo, "Ah, mi fanki bude." Après, il fut un moment, mi yahoy concert o ɗo, Sayfon Labe. Ɓay mi yahi ka concert ton, kamɓe nandi ati hewtude. Min kadi mi ardoyi e groupe an on, ɓay min hewti, mi tawi mo ka hôtel, tawi mo dari ka yaasi ɗon. Mi hewti tun kadi, mi jaɓɓii mo quoi, mi ari jaɓɓagol mo. O itti leydi ndin ko jaabola. O inni moodi Fulkan, yawto. Min ni, ah, on sumaati mi fanki bude. Awa, jooni non. Fanka yaa mi gaynagol. Non, non, non. Abbo, haa mi gayna. O hersima yeeso jamaa on fof. Andi ko ɗum, yeeso jamaa, hari ko menen. Écoute-moi bien. Non, c'est pas important. Écoute-moi bien. Goore wolugol tu wola. Min mi alaa ɗum o wola jeeja. Non, min se yewtay mi wowlay de a heɗoto lan. Jooni non, vas-y rapidement, min yiwa ɗo. Ka. Après weetoy bimbi o ari o tawi lan, min ari meɗen jooɗii, menen kadi ari meɗen yahi habbagol Sayfon ka aéroport Labe ɗon. Ari o yuri lan mi yurtaaki. Et depuis cela, mi yiyaali Arafan, o yiya Allah, mi anndaa on to woni, mi anndaa. Ok. Jooni, oya say ko mi invitoro ma émission ɗo, wi'uɗaa ka émission ɗon, Zaga Boy hino waawi vibes ɓuri DJ Arafan. Ye, ko a woni faamaali non. Na, min mi faamaali. A wowli ka a wowlaali? Ay, ɓuroto lan non. Anndi min kam bel, mi awja. Hi, jooni min naa mi booboore. Mais nan jaabo on partie ɗon iwen ɗo, s'il te plaît. Min ni, vibes, wonu jogagol vibes artiste jo, firtaali haa jooni. Genre, hiya on tigi tun, hiya vibes artiste jo e makko. Zaga Boy no jogii ɓuri oya. Oɗa kan non no mari texte ji musique ɓuri oya. Anndi ko ɗum waɗi? Lanni, ko ɗum mi wowlanno ma bila law. O huɓɓugo yiite, naɓa artira, ɗum fota, ɗum na haaju ma non. Hiɗa jooɗi ɗo, na haaju an ko a wollal landaade. Yimugol, ko kanko hollu ma ko honɗum woni piste. Arafan waɗi honɗum? Mais c'est ça, hari na won wonduno. Ka, bro, ka min fala ko haala Gine mi fuɗɗi yimugol. On ɗo fuɗɗa musique mo hari honto yehi? Wattu yiila. Hiɗa yasugol to kañe, asuɗa kañe 15 ans, a heɓaali hay hootele, tawɗa ya selɗu nun koɗa ka musique. Bro, min, ay la min. Anndi kon faala, Arafan non, accu ukkagol e surface makko ɗo. Ko grand joma non. Non, ko grand joma, sa wawata mo respectude, ta darɗo e bonugol mo innde. O kadi Van Damme, a waɗa e doy, nandi yan ni, ko jus énergétique ni, a waɗa e doy. A faami? Voilà, donc mi faala, la wawi continue gol ka, a continue toujours problème ji maɗi. Sa continue ay mon gars. Voilà, donc, vous l'avez compris, hein. Mi awja. Anndi an kam bel problème on c'est quoi? Genre, a ƴetti pays on ɗo, mi fenantama, fof haldi foti a feeti. Billahi. D'accord, problème alaa. Ɓayno ko kam feetuɗo on ɗon arde. A feeti. A anndi ko en fof feeti. Billahi grand. Fop. Anndi, anɗa sikkude ni ni ko succès marɗa. Ok, problème alaa, ko feetere. Genre, hay boobo woy koy wowla e fii Kambel tun ɓe na ye. Ɗum wattano riila seeɗa e ma. A gayni. Ok. A gayni débordude quoi, wattano riila seeɗa. Jooni problème alaa, mi feeti. Enen se ƴiwi ɗon kadi, an hiɗa monani Lagine fop. Ko ɗo kadi yimuɗa musique, e waccuɗa e Flex, e Joma Lux, hiɗa dari, hiɗa bonna innde Flex. Min mi waccii mo, haa nde o kallan goɗɗum, on granjo, o kelɗa, o wola e waɗata. Ko honɗum waɗi? C'est-à-dire, c'est quoi le problème? A waccii goɗɗo, o okkoriima, si yonaali ma, yaw inna yonaali, wota daro bonna innde Flex. Flex, Flex. Flex, mi bonnataa innde Flex. Flex taw mi haajaaka e bonnugol innde Flex. Jooni non, ko honɗum jokkirɗaa a waccii mo okkoraali ma? Ko honɗum kadi woni ɗon? Vas-y, rapidement, ƴiwen ɗo. Non, Flex, genre, o son an ɓadolan ko mi waɗayno son on. Mi yimi haa ka fin. Géant. DJ Géant, o inni lan obligatoire ko bee mi watta ton innde Flex nden. Tu vois, min ni mo d'accord. Min ni mo taw mi wattata. Ɓe addani lan taw innde ɓen yo mi wattu. Anndi kamɓe, ko welata ɓe ko mi waccu yimɓe. Genre, hara si sonji ɗi wattama ka boîte ji ɓay ko ɓe jijeeɓe, ɓe waɗa e atala. Donc, jooni a sabotay ɓe woni ka? Ah, mawɗo ji, bon, accu fi Allah ka. Ah, jooni ka ko jooni ka. Non, mi wawlante woni, na DJ Géant mi woni sabotude, ko tout, ko c'est des, en fait, na sabo mi sabotata Géant, Géant ko grand Géant, ko genre ko part, ko piiji jije, ɓen onon fof, an kadi ko ancien jije, fii kala jama on annda. Ancien jije, ko waɗi jijeyaagal, haa ronki resiisude, no ari ɗo no yenna yimɓe. D'accord, problème alaa. Jooni non, vas-y, continue o partie ɗo. A faami? Genre, o inni yo mi wattu ton innde Flex nden. Mi introduisi ɗon, Bari Flex, Joma Lix, an a walli lan. Tu vois, haa ka ɗuma on lanni ɗon. Donc, hannde wallaali ma? A faami, hay fus Flex walla Allah. Jooni non, ko parce que hay ko mi yayno ka boîte makko, hay chicharu hannde okka Allah. Hakkunde ma e Allah. Billahi. Ko ko yaɗa Lix, ɓe ñaami ma, ko mi yayi Lix fof haa hannde, billahi wallahi, Flex, hay chicharu okka Allah. Flex min o meeɗi lan imminde. O meeɗi lan imminde e salonji Lix ton. Harale kadi ko min tun ma min tun e gooto pet jooɗi. Fii client ɓe, genre o inna lan yo mi immo. Billahi. Si client ɓe ngari marɓe mbuuɗi, hatta immoɗa. Tu vois? Donc, étant, a faami, jooni non, mais on sumaati fof hari ko début. Jooni non, jooni non, ko non faalɗa jooni ka émission ɗo? A faalama portande plainte fii ɗum? Portanta, mi portana Flex plainte fii en ɗum. Rien. Lan évolude. Keɗa suka ni ɓe min tama ni sa ɗo keɗa suka woni star. Mi haajaaka yo goɗɗo ko ɗumanno lan, yo appoyan fii yo mi évolue. Ok, donc Flex kadi ko ɗum ɗo waddi yo mi faami. Andi an si mi haali mettama, si ngi kadi ka Flex ton, honno enteɗan ɗo, Moussa Diakité. Hey! Accay mi wola ka a sonkay. Affaire ji ɗi mi yejjituno bila neeɓi. Moussa Diakité, waccamo, ƴetta son on naɓanamo, o apprécie son on, o inna jooni bon habbo après e yiiday. O immo, o yaha ka boîte étoile, gorejo ma nodda ma, inna ma, "Ah, Moussa Diakité no ga, son mo waccuɗa mo on e mum, himo dige no jouinde son on ga." Doga ara, fii yiidugol e makko, hawri tawi himo mari programme, o yalti, o hooti. Noddaa mo téléphone, o ronka décrochugol, accanaa mo message, yennaa mo, menaçaa mo, innaa mo, a portanay mo plainte, fii ɗa wacci mo o chorale ma. Ene, ko ɗum problème ma on? Ko mbo wowlan ma ɗum? An problème ma fof ko fii ɗa wacci tun yimɓe, an musique ma fof ko waccugol yimɓe. Ko mbo wowlan ma ɗum? Ko feƴƴen ɗo, ko mbo wowlan ma ɗum? Talanɗo ɗum, laisse tomber, ɗum alanaa ma. Andi Kambel ko mi wowlan ma kon. Sérieux, ɗa mari problème mental. Billahi. Genre, a naata e piiji ko a renseignaaki. Yafoɗaa de ko a grand jo am, mais min naa mi grand, tawi a grand. Jooni jaabo fii ka Moussa Diakité on. Moussa Diakité, on okkori ma, alaa ko wannaali ma. Oto ma, Aylan min, abbolan, abbolan mi wolna ma taw. Aylan min. Min, aylan min, aylan min, carrière an on. Surtout début de carrière an on. Si goɗɗo ari ɗo wiima min mi okkorii kaari ma mi waɗanii mo fii ɗum ɗo, o fenay. Jooni non ko honɗum na bonnande innde? Moussa Diakité ko un, c'est un gars, c'est un faux type. C'est pas, non, ne dis pas ça. Si a wolti, écoute, écoute-moi, si a wolti ɗum ka émission ɗo, a yalta e nder ga. Si mi yonni ni mi annditata mo, billahi. Ɗum ari ko début, anndi début de carrière, kala neɗɗo ko hii. Ko ɗum waɗi, ko anndi jokkitini ko yimɓe ko faux type. Ouais, on non, on hari hannde mi wi'aali ma mbuuɗi hakkunde ma Allah, o ñamminaali ma, o sonal ma conci. Min. Arrête ça, Kambel. Jooni, est-ce que wonde ɗo ko jama on fof yi'ay? Mais jama on yi'ay, parce que ko non wawɗa. Non, anndi min. An kala mo korali ma ko fof. Non, min min besoin-naaki yo goɗɗo o koran la Guinée ɗo. Ko jelu kono ma ɓay wani mo son on. Hay fus. Et puis on kadi, abo mi wolna ma jooni histoire on no woniri. Hari on tuma si, la waɗi tun premier son an on. E j'ai un ami Diamond, kanko anndindirno e on. Ɓay ɓe yiidi ton, kanko e on, kanko e Diamond ɓe yewti, o inni Diamond mo faalaa min yo mi waɗan mo son, hara ko son kartonoowo mo faalaa yo innde makko nde wacce nde kartona. Mini mo d'accord, mini mo jooni, ko o inni, mini mo jooni non ko honno woniri, o addi mo men yiidi quoi, men yewti. Mini mo min la waawi waɗangol ma son. On suma to inni mi si mi waɗanii mo son, son o welii mo, o naɓay men Dubai, men clipoya ton son on. On sumaati, men arta. Mini mo d'accord, ella alaa. Mi waɗi son on, mini mo jooni ko waɗete, mini premier des choses, mini ta jonnan hay 50, mais jonnan coggu son on ko yimiroyte kon ka studio, mini parce que mi yoɓantaama coggu son on. Mi yahi mi waɗi son on, mi addi mi heɗini mo. Son on weli mo moƴƴa, o exciti. Tu vois? Après o inni yo mi nde ñande men seedi. Tawi jooni o nodday lan souvent, mi yiida, mi heɗina mo son o ñandere, o inni yo mi transfert mo, mo mi annda o heɗinoya ɓeyngu makko, si c'est là comme ça, tu vois. Mini mo d'accord, mini mo kono Moussa sago an e waɗa e golle ɗen professionnellement. Mi duwaaka ma transfert ande o son taw. Mini parce que ko œuvre an ni. O jaɓaali, o inni yo mi transfert mo. Mi transfert-ani mo. Watti non tawi jooni o ƴetta e on son o yaha ka boîte ji. Ɓe wacca mo ton, o watta son on ton, son on yaltaali fus, mais waɗaali taw. O ƴetta o ɗumanno. Anndi ko honɗum, tu vois, ka haala. Après, o monɗa sabotude ɗon. Non, c'est pas important, vas-y. Écoute-moi, Kambel, an ɗa mari problème. An ko welata ma ko ya wowlu tun jama on heɗo ma. Non, min parce que genre, wonɗa wolde ko écoute-moi bien, aylan min Kambel, min ka pays ɗo ne. Kala ko wowluɗa ɗo fii an côté vulgaire, aray ko fenaande. Min mi alaa problème vulgaire. Jooni non, ko gonɗa wolde Moussa Diakité, on son kala ka watta e boîte de nuit. O bugoto mbuuɗi, a ñande go buyke ɗo ɓuri 2 millions, mi yi'e son. Kono min ari lan ɗon. Min mi annda fii ma. Min har ko wanduno ma. Jooni non, jooni non. C'est un faux type, o fii o korali ma. Pourquoi tu dis ça? Non, non, o koral la, retire le mot, retire le mot. Non, mi retirata, mi retirata, mi sali. A retirata? Mi retirata, mi sali. Ok. Billahi. On non kadi ɓay o korali ma, c'est un faux type. Na fii o, arrête ça o. Hi, jooni non rapidement, clôture on ko, après. Non, mi acciri ni. Wowlu goɗɗum goo kadi. Ok, awa, c'est bon. Jooni ko ɗum ko an foti non. Ɓay an wii ma fof ko waccugol yimɓe toro, Alla ya luttu e ɗum. Non, mi torike ma Alla, mi fattike ma Alla. Parce que no huɗude lan. Na huɗugol ma. An ko no fii, an kala mo waccuɗa si o korali ma kaari moƴƴa. Alla ya luttu e ɗum, non mi torike ma Alla. Kambel no huɗude lan. Jooni non, so yiwi ɗon. So yiwi ɗon kadi, mi faala, anndi c'est que an kama on fof ko problème ji tun, an kala ka yarɗa ko problème. So yiwi ɗon kadi, Lagine ɗo kadi, an e beatmaker ɓen, ɓe ɓen non kadi on feppa. Homo wala ma ɗum? C'est-à-dire, écoute-moi, laisse-moi poser ma question. Ko honɗum kadi adduno ma, Lilu, hiɗa marno rendez-vous ka studio makko. hewtuɗaa e 19 heures. Ɓay a ari e retard, o wi'uma min ɗoo, heure on ko respectetee ɗum. O jaɓaali golli ɗon. Ɓay mettitiima. Anndi min mi faalaaka jouugol tawtugol e piège ma on, naaten tun e wowlugol innde yimɓe ɗoo, Kambel. Anndi min, anndi an déjà ko ɗi piège ji ɗoo welata ma. Min mi faalaaka jouer feƴƴu sa. Anndi Kambel taw ko addi lan ɗoo. Min naa fii bordo bardaare ko wowɗo waɗde ɗoo. Min sari ɗoo a respecta e ligne an o. Min ko faale ngo watta ɗoo. Mi respectataama. Ni mi wowla ka a sonkay. Respectataama de. Min mi alaa respect. A alaa respect ne? Na merɗa wa'i ni? Mi alaa respect. Ay non an ngal respect ɗon, a lutta e on haa ñande. Gasi. Ɓay a wi'i mo yiɗa o a yawoto. Wallahi. A lutta tun e problème ji. A faami? Lilu kadi arɗa a retard, o inma min ɗo kan ɗo, a respecta e heure on. Diskutuɗon on non kadi, tawɗa fus alaa ko waɗa, naatuɗa, wippituɗa piano makko on. Yaltuɗa ka yaasi, jama on mooɓi seeɗa, ɓe hela ma nañande junngo ngon non. Ko intervention waɗi, après ɓe jeejan ma. On non kadi, ko honɗum waddi on? Parce que an ka yawɗa o ko problème. An mari problème ji Kambel. Haalaaji burdu barda tun, bara bara, waɗi ɗo, waɗi tiriri, waɗi tiriri. Waɗi ka waɗali, an e Lilu, ni si mo siwde émission o mo anndi. Écoute-moi bien, Lilu, Lilu ko menen fuɗɗodi évoluer dugol ɗo. Mi wolana ma taw Lilu, woni o wonay reconnaissant, woni o wonata. Ko golle makko goy, bien sûr, mais ko sonji an ɗin ati cartoninde ɗo innde makko ko Lilu waɗi o beat. Sonji an ɗin min. Sonji ma honɗi? Ko musique ngel marɗa, musique ma ko honto yehi? On ga, min sonji ɗi mi yaltini ɗin ka peeji ɗo ni, ni, ni. Mi wolante huunde wootere. Ko fii honɗun helanɗaa piano makko on? Ko ɗumen heli piano hombo, min lan hela piano. Annda sikkude min ko miɗo woni mal éduqué. Jooni woli ko honɗun waɗi ɗon haɗi to haa e Lilu, men marduno programme enregistrement. Donc, en ce moment, j'étais à Sonfonia. E o noddi lan, mi noddi mo, men haldi rendez-vous jour J on, mi noddoy mo, men haldi 19h00, yo mi yaw. Maintenant, embouteillage nangi lan, parce que ko oto mi jogiti. Maintenant, embouteillage nangi lan ka laawol, mi waawataa déviude, mi feƴƴa, ɓay, tu vois. Mi aroy, mi hewti environ 19 heures, télé wano wa 30 e ko 40. O wi'i lan o ƴettataa lan. Tawi lan iwi bila ka lan sunni carburant lan ari, mi yoɓiino mo kadi avance. Min mo, "Ah, bro, a ƴettataa lan?" O inni, "Haa, wo mo mari arrestrugol goɗɗo goo." Min mo, "Mais hay si mi hewtuno ga e 19h00, ça dit pas que ko bila 19h00 han 19h40 gollete." Min ni, "Normalement, ɗat sa ƴetta lan aray ko ɗuma." Min ni, "Anndi tu bila ka mi wi ton." O wi ko wowlaa ɗo, o ƴettataa lan. Après, min ni mo, "D'accord." Min ni mo, "D'accord, ce qu'on va faire." Min ni, "Jooni, jonni tan mbuuɗi an ko mi yoɓu ma kon." Ɗum kadi 500 000 francs. Tu vois? On sumaati o inni mi wo, tawi ko min e goɗɗo woni waddude on featuring. On hari alaa ɗo. On tawi addiino voix ji, addiino ka mail makko fii. O inni wo ko itti ɗin ɗon voix ji ka mail makko ko wo mi yoɓ, wo tiiray lan ton. Min ni tiiraa lan Lilu. O inni o tiiray lan. Genre na ko tiiraynoo lan mbuuɗi ɗin ko won lan mettude. Mais manière donc no wonno waɗirde non. Tawi kalla wolande mo et puis il me regarde même pas. Mi wolani mo seeɗa o ɗumannaaki. Après mi ƴetti clavier makko. Hella clavier o. Helaali mo de. Non, mais c'est ça, ɗum kadi ko ɗum e comportement ji non. C'est que an ka yarɗa o. Helaali mo de. Ko ɗum minuma, lagine ɗo, an e beatmaker ɓen ɗo alda on. Si iwi kadi e Lilu. Min ay lan min abbo non mi jamanama. Min ɗum, je m'en fiche. Min mi ƴettay ɗo son an. Ay lan min, lan mari beatmaker wonɓe Sierra Leone. Lan mari wonɓe Guinée Bissau. Lan mari wonɓe hannde e Angola. Accu mi pose question, s'il te plaît. Min mi waɗay son han ka mi faala. Sen iwi ka Lilu, iwen non kadi aren kadi ɗo ka Sidi à la Prod. Ah, mi wolta fi. Accu mi wola, s'il te plaît. On non kadi c'est un beatmaker. On non kadi on ukkondirno, anta la mari problème. Jonnuɗaa mo projet ji ma ɗin darɗa inna, ah, on Sidi à la Prod n'est pas un bon beatmaker. O mixi son ji anndi, mais golle ɗe waɗaaki. Pourtant o waɗi tawi waɗaaki. Accu tan mi wola, mais laisse-moi poser ma question. Oh, Kambel ɗa mari problème. On ɗon kadi waɗ ɗum ɗon, on ɗon kadi on piirno ukkondirɗon. An ka yarɗa ko ma piirɗa yimɓe. Piiraali de. Wo Sidi à la Prod était mauvais gars, o kelɗa, o bonniran sonji ɗin fof. Ko honɗum kadi wadduma e on ɗon? Jonnu mo coggu deux projets. O waɗi projet gooto. Donc, o addani lan projet on. O son an aduna. Min mi wowlante annde huunde wootere. Projet ji an ko mi yaltinta ɗo kon. Na ɗum. La waawi waɗde ɗo son, mi fuɗɗitoo mo ko yahata trois fois. Ça veut dire beatmaker ji moƴƴi alaa Lagine ɗo? Beatmaker ɓe ɓen. Bon, min nata beatmaker jo moƴƴo alaa ɗo, parce que mi naatata e bonnugol innde yimɓe. Ko ɗum ene bonde ɓe innde. Tu vois? Mais a jonnay ɗo goɗɗo projet ma, anndi ko ɗum woni problème on Lagine ɗo. A jonnay ɗo goɗɗo projet ma, gollon mo haa gaynon. Si tawi a heɓii ton ko welaali ma, yo rectifie, o inna ma ɗa yawi mo, ɗa wi mo o waata golle. Pourtant hara ɗa duwa mo, ɗa duwa heɓugol guuma on nder ton. Jooni non. Tu vois? Min e Sidi ko ɗum waddi men. Tawi lan jonni mo, tawi mi yoɓii mo coggu deux projets. Sidi non ko 2 millions o waɗirta son. Tawi mi yoɓii mo coggu deux projets. Alaa, mi nodda mo, inna lan o alaa to, maa mo waɗi ni, maa ordinateur makko on no waɗi ni. Après min mo mi yahi mi tawi mo ka studio makko. Min mo projet ji an ɗin. Min ko basta. Sa waɗi ni e ɗa mi waɗante. Min mi alaa ɗum a nder Jooni non, mi fala en clôture o parce que ko mi faala, haray ɓe beatmaker ɓe wonɓe ndaarde o émission ɗo, à partir d'aujourd'hui, verrouillé oɗo. Parce que oɗo, c'est pas un bon artiste. Hey, ɗo, o bonna on innde, o wawata golle, o moƴƴa, Lilu, Lilu moƴƴa, Sidi Ala Prod, o moƴƴa, El Comoriano, o moƴƴa, a wonɗo o moƴƴa. E ɗon e sabotugol ɗo yimɓe. Voilà, ko ɗon na wonde, ɗum ko haaju ma ndaara e Genre ko ɓe mi waddi ɓen piiji. Mi wi'uma nan wo min mi waɗa ɗo son, si ɓe waɗi mo ko ma mi corrige mo à plusieurs reprises. Bro, mi corrige. On to talent ma yehi, musique ma ko on to yehi, à la voix. On to yehi, a yanda snap ilan sonji. Vous suivez votre émission Star Ligne et ce soir nous sommes avec l'artiste le plus orgueilleux de la République de Guinée. Voilà, dans l'émission Star Ligne. On marque une pause et après, on se retrouve pour la suite de l'émission. C'est parti. Offre spéciale, acquérez nos décodeurs Redline à un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, CineSérie et d'autres chaînes pour enfants, novelas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout. Une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande. Jus Vandam. Découvrez la puissance ultime de la boisson Vandam Energy Drink. Le tonus nécessaire qui dynamise votre journée grâce à sa formule unique conçue pour vous procurer l'énergie et la puissance nécessaires. Testez le nouveau goût de la boisson Vandam Energy Drink avec un goût magnifique. Vandam est une boisson énergisante qui donne la force et la puissance. Vandam, votre boisson qui élimine la fatigue dans le corps, booster d'énergie et de concentration. Savourez le goût unique et authentique de Vandam Energy Drink, meilleure boisson énergisante en Guinée et la plus forte, riche en vitamines et en minéraux. Elle renforce l'immunité. La boisson énergisante Vandam améliore vos performances physiques et vous permet d'augmenter votre endurance pour amorcer une journée productive. Offrant une énergie naturelle, Vandam Energy Drink est disponible partout en Guinée et dans la sous-région. Vandam Energy Drink, toujours plus fort. De retour sur le plateau pour la suite de l'émission. Voilà, Star en ligne. Et on va rapidement enchaîner avec une autre question. Voilà, c'est bon, de waya de mi fala ya waldi ngal alluwal ma. Mi haalima ɗum, mi haami ronki. Lan mari. Ay lan min o émission ma 2 ans, andi ko an noddi lan ɗo. Voilà, jooni non mi fala ya waɗ doy quoi, s'il te plaît. C'est écoute ɗo ko ya concentre ɗon waya école. Andi an problème. Sois attentif. An taw an professeur jo on ɗo ka école ga on, genre. Mi anndaa o ko a professeur jo. Ok. Mi anndaa e jooni non, mi wata ma qualifié quoi. Sen iwi ka beatmaker ɓe ɓen kadi, aren kadi ka ɓe clip ji ɓen. Parce que an kala ka innde ma wowla, ko problème. Honɗum kadi marɗa ko wowla? Honɗum kadi o a waɗɗo métical waɗano waɗo clip. Ɓay waɗi on clip, wi'uɗa hiɗa ƴettu meti alaa ko sonja lan e fii on clip. On ɗon kadi, on ɗon ka écoute, accata mi wowla. No woodi façon piiji goo, sago an en évoquata. Non, ma évoquer, parce que ko jikku ko non wawɗa. Menen sa ari ɗo ko no wawɗa non, ko ɗum mi wolta. Mi yiɗa évoquer. Ko honɗum kadi waddu ma e meti on ɗon ka yawɗa ukkondirɗon non fii clip ma on haa quartier on fof mooɓi. An e meti le ko on siɓɓe, kono a ndaaraali on respect ɗon. An ko honno wawɗa, ko honɗum waɗɗa ɗum? Honno? Hombo wolan ma ɗin piiji? Laisse tomber, ta lanndo lan ko hombo wolanimmi. On non kadi ko honɗum waɗi non, parce que an kala ko yawɗa ko ma songa si yiwa ɗon. An kam belɗa mari problème, billahi. Wona mere kala ka musique ma watta e événement, événement on bonay. Jooni musique ma kadi on wattede. Kala ka yawɗa ko malheur. Min musique ji an no cartoni haa ɗo e hors du pays. Ko honɗum waɗi min mi wolante ta abbolam mi wolna ma taw. Aylan min. Musique an on ka mi woni ɗo. Ko mi waɗi kon, ko mi waɗi kon ka musique génération an on ɗo. Bus waɗi, mais min kadi mi waɗi ko. Fuu sa waɗa, ko honɗum waɗɗa an, moodi anndi? Naatu ka réseau ji an, naata piiji ko mi waɗi kon. Min bila mi fuɗɗi yimude, Allah no waɗi barki e ko mi woni waɗde ko. Min mi waawa maa goy. Ah, min mi alaa barki ne. Ah, ɓangaaɗo. Min ko mi huɗaaɗo, ko ɗum faalɗaa wiide. Ɓangaaɗo. Jooni non, ko honɗum waddu ma e metti, ko ɗum mi faalaa, s'il te plaît. Metti men haɓa, juste que o waɗanno lan ɗo clip, deuxième clip an on. Et en ce temps, woni ɗo va-et-vient, va-et-vient, trop fii yo mi hettu clip on, en fait. Woni quelque chose de 3 mois. Tawi son on fuɗɗike cartonnude TikTok, jamaa on no réclamude son on, no réclamude son on. Chaque fois je l'appelle, maa ɗum mi yaha ka bureau maɓɓe ton, mi réclama ɓe ɗumanataako. Jusqu'à ñande goo mi yahi, vap, mi débarki. Min ni hannde non, si tawi mi hettaali clip an on, mi yaltataa ɗo. Inna waray ɗo goɗɗo siwa ɗo. Wara goɗɗo. Yo, ɗum a yaari, hiɗa jogii leggal, dari ka bureau ya. On, a jaaboto ka a jalay? Mi jaabo ma ono. Anndi an kam bel déjà, min mi tewtotaako ma. Quartier ji ɗin fop, billahi ne. Quartier on fop, a yi'ay yimɓe ni, a yi'ay ɗo yummiraaɓe. Simple yummiraaɓe no daroyna min Kampel oo ɗoo weltalan. Wattanor yiila seeɗa. Jooni non ko mi faala, on kadi ko no wattuma yiila a feeti, billahi. Ok, mi feeti, jooni non ɗon kadi metti. Kono na jama on sustama wowlande ɗum. Ɓeyɗa oɗa naata e dossier ji neene yimɓe, dossier ji baaba yimɓe, dossier ji golli, a waddindiri artiste pays on fof. Jooni non metti, ko no wanno ɗon kadi haa hoore nden sori ɗon. Hawre fus soraali hakkunde amen, sina men ɗum anni mi hetti clip an on, et puis bila ɗum basta. Ukkondirɗon on non kadi. Men ukkondiraali, metti hay men yiidaano, hari hay o alaa la Guinée ga. Donc, ko woni tun clip an on o retarduno e junngo maɓɓe moƴƴa. Depuis mi hetti mo, voilà. Mi waɗitidaali clip, mais mi aldaa e makko problème, ka wonɗa haalude ɗo, mi gordo bardaare. Tama, an luttu e ɗum kala mo ukkondiri mo golli, an na beatmaker, na réalisateur, na promoteur. Voilà. En fait, an kala ka memminiɗa ko problème. Sa watna lila, sa watna lila. Ay lan min Kambel, je vais te dire, mi écoutata ma, écoute-moi, toi aussi. Joni Sonko. Ay lan min, projet musical an on, ay lan min. Ko min woni fop. Min se waɗi day projet. Mi suivataama dey an tun. Ko min woni composude, ko min woni yimude, ko min lansi hoore an, ko min woni waɗde piiji ɗin fof. Ok, joni kala aroowo men gollido, heɗitoto lan. Sina ɗum bombo claque. Ok, ça marche. Joni se ñiwi ɗon kadi, ko ɗum min sike e hoore nde ni musiran sabu problème ji ma ɗi. Ɓe kadi, e falno man wugol ɗo Europe fii tournée. Ɓe initié ɓe o festival May Holland ɗon, si ma mémoire est bonne. Mi sikki kon ɗon, ɓe proposano ma ɗo fii, ɓe proposano ma tournée européenne. Ko mbo wolan ma ɗum? Ɗum ɗon ta lanndo lan ko mbo wolanimmi. No anndi no woodi piiji ko. A accay mi wowla ka sonkay. En tant que ko piiji pagayji ko waɗata ɗo, ko mbaylan anndi déjà an kono wawɗa en pagayay, mais piiji woɓɓe no woodi tata lan hersa ɓe, tu vois. Jooni non mi wi'i, miɗa évoquer problème ji goo nder goo min. Ɓay ɓe convoqué ma, ɓe lanndi ma, wi'uɗa ɓe an si a yahi e on tournée ɗon fii deux concerts, ɓe jonnete 6000 euros. Kamɓe ɓe proposan ma 2000 euros. Wiɗa non, il n'en est pas question. Ko wolan ma ɗum? Tel wi'ugol ko mbo wolanimmi. Ko huunde privé non quoi. Na genre mi anndaa ko honno ɗum annorɗa ɗum. Anndi an Kambel ɗa mari problème goy. Kono Allah jonnitete ko rondiɗa kon. Sérieux ɗa mari problème. Ɓen non kadi ko honɗum waddi non fii on événement non, fii on tournée? Ɗa naɓi hoore ma ko a hewta. A naɓi hoore an kam. An a mérite sigu ko on cachet ko wonɗa wolde fii mum ɗon. Awa, a ala EP, a ala album, a ala e projet d'album. Mon frère, no woodi artiste ɓe ɗo hara ko son gooto ɓe waɗata. Ɓe yaha. Ɗum hara ko wano homɓe non? A faami ka artiste ɓe buy waɗi ɗum ɗo. Hara wana, hara na ɗum, hara ko son gooto pet ɓe mari. Jooni non, vas-y, écoute-moi, réponds à cette question, on va quitter ici, pardon. Question honɗum kadi? Ko honɗum wanno ɓen non kadi hanno faamondiron? Parce que an kala ka yawɗa faamondirta e goɗɗo. Mi wowlan ɓe prix, ɓe inni lan ɓe alaa ɗum ɗon, ɓe wowlan lan prix, min ni mi yaarataa ko ɓe jonni lan kon. Mais on question ko mo mi fase no ton neɗɗo tawoowo ko mo mi hersata moƴƴa. Mi faalaaka évoquer ndin piiji nder ton. Non, ko ma évoquer ndi. No a faamaali. Anndi ɗum ɗon mi anndaa ko hombo ari wowlan ma ɗum. Soit hara ko wonɗo ka groupe maɓɓe ma hara ko wonɗo. Mi anndaa honɗum en, mais genre ko huunde privé non. Ɗum kadi ɗum bila waɗi gooto wowlitaali fii ɗum. Oui, oui, mais min no miɗo anndi fii mum. En plus kadi accu argol ɗo wi'a kamɓe ɓe proposani ma 2000 euros. Ɓe ɓe naɓirta artiste jo Europe ɗo en dehors de 6000, 7000 ma 8000 euros. Si on faamondiraali, on faamondiraali, mais non, a faamaali min ɓen ɗon, ɓe explique nan haa ka équipe amen ton min discuti. Woɓɓe wi yo mi wi'u 8000, woɓɓe wi yo mi wi'u 6000, min yo mi wi'u 6000, parce que ko deux concerts. Tu vois? Min haldi yo mi wi'u 6000, waɗa deux concerts, mi yaha. Donc, mi noddi ɓe, min expliquani ɓe, na hay min e maɓɓe yewtuno quoi. En ce temps, Allah marno gaajo wonɗo Allemagne, ko kanko e maɓɓe yewtuno, kanko addanno lan ɗum on fof. O yewtidi e maɓɓe, o inni ɓe 6000, ɓe yewti ton haa 2000, kamɓe ɓe wi 2000, est-ce que 1000 et quelque. Min ni, min tigi, min ni mi yarata ɗum ɗon quoi. Ok, jooni c'est bon, ɗum ɗon kadi, ɗon kadi mi yarata ɗin piiji ɗon kadi. Ani min taw, mi fenantama Kambel, écoute-moi bien, mi wowlante. Sifa ɗin piiji min na déjà ko sunini lan voyage ugol e ma ko nandite ɗum. Min mi voyage ato mi fuɗɗaade yimude. Mi waɗu piiji ɗo fus bayji ato mi fuɗɗaade yimude. A voyage aussi ɗa mari talent. An on talent ma ko to yi. Bro, min miɗo mari talent. Se ñiwi ɗon, ko ɗum kadi wadduno ma ɗo kadi e o ɗo, e Mid Prod Labe. Ɗon kadi j'aurais appris e o contactuno ma ɗo fii événement, wi'uɗa 80 millions, o jonna ma yaha joua, Si a ɗuytay ɗon, ko 20 millions, o jonna ma 60 millions. Ma ɗum si o jonnaali ma ɗin ɗon, a waawataa yahu. Mari problème. He! Ah, ouais. C'est que an si artiste yo ari ɗo, haɗi wowla fii projet ji makko ɗin. Ɗum ɗo na projet ma ni, na ko waɗi ni? Projet on ɗum haalaaji fenaandeeji tun. Ok, on ɗum ko waɗnuma e Mid Prod awa Labe? Mid Prod, Mid Prod na men haɓa, juste ton o inviti lan concert, mi wowlani mo cachet, o inni o yoɓata ɗum. Wiɗa mo jelu? Min mi yahata. Genre. An a mérite 80 millions concert, Lagine ɗo. Mon frère. Ko a hombo? A jooni non acca ɗon. Sa faala kala yoɓude acca ɗon. Aynan min. Aynan min, hombo seppata? Mon frère, wattu yiila de, min na mi n'importe qui jo jooɗi yeeso ma ɗo goy. Jooni non, waddunuma e on ɗon kadi, s'il te plaît, fais vite. Mid Prod mi yawno concert événement makko on 2022 ka Foire. Mais yahi, o yoɓi lan cachet. Cachet mo jeli. En ce moment, écoute-moi bien, si lan faala kadi min na mi wolta. Sa wolaali mi wola. Wowla kere, wowla. Cachet o makko 3 millions, 1 million 500. Accu sa wolaali mi wola détail ji ɗin fof jama o anda. Problème billahi. Jooni explique. Mais yahi o yoɓimmi. Jelu. O yoɓimmi en ce moment ko 3 millions o yoɓuno. Voilà. En ce moment hari ko min tigi faala yawgol Labe. A faami? Tawi min tigi la yimani Labe son, lan faala na andude est-ce que normalement son mo mi yimani Labe on no heɗeede Labe. A faami? Donc min mi accepti cachet makko on, mi yahi Labe. Ɓay mi hewti, tawi ko Sidiki joinoo hannde, mi joua janngo. Min hewti, o inni concert an on min ko gratuit o waɗata. Yimɓe ɓen na yo yoɓu. Andaaka. Tu vois, ouais, en ce moment hari mi andaaka. En ce moment hari mi andaaka, lan jaɓi. Anndi min grand, min mi hownintinaaki. Ko yimɓe ɓen tun innata lan hownintini. Billahi. May no wolen fii ɗum non kiwa ɗon. Ɓay mi yahi jour ka mi doit joude ɗon, ndiyan ɗan ari. Et après non jooni yimɓe ɓen motivi ari moƴƴa. Ɓay ndiyan ɗan ari, concert o ronki laataade de ñande. Weeti bimbi ñande, o waɗi entrée 15 000, tawi avant ko ɗuma o waɗunoo quoi, gratuit. Ɓay waɗi entrée 15 000, mi noddi mo, mini mo grand, en halduno concert an on ko gratuit. Mini mi faalaaka waɗa ɗo entrée payant, genre haa concert an on ronka heɓugol yimɓe, jama on innoya lan tappi poto quoi. O inni, non, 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 t'inquiète, jama on aray. Tawi o yii hanki ɗuma on. On sumati mini mo awa ɗo, sa waɗi tun payant, a ɓeyday cachet an on. O inni min diskiti ɗon haa mini mo jooni, o ɓeyditay kadi yeru ɗi o jonni lan ɗin. O inni mi jooni o ƴettanta lan garantie, mais juste que tun, si min gaynoyi concert on, o jonnay lan goɗɗum. Mi yahi min joui concert o, réussite totale. Kono non concert, mi atti yawgol e concert, hara ko sifa ka aéroport ɗon, mi addani e podium, hara kadi ko min tun, mi kafidaamo e goɗɗo. Concert on o heewa, heewi tef. Weeti bimbi, ɗo yo min finu. Grand John o addi chauffeur jo naɓunooɗo men on, o ari o saasi men. Way, ko ɗum woni, ɓe raɗi men, billahi. Ɓe ari ɓe saasi men ka hotel wa be'oy. Ɓe ƴetti men, ɓe tumbi ɗon e otowal, ɓe ni yo men artu. Mi noddi Grand John haa mi yaari sengo, décroche Allah. Mbuuɗi man no haytunoɗi ka hettaali? No, yeru ɗi ɓen haldunoo ɗin au début, mi hettuno ɗi. Ah, voilà, ni jooni selu, ko ta bonno. Mais écoute-moi, mi bon, na anndi ko an men mini, anndi no annda mari problème. Voilà, jooni déjà ɗum no mi faami. Voilà. Annda mari problème quoi, hoore ma nden moƴƴa grand, billahi. Yo lanndo rapidement iwen ɗo. Bon, après non woni haa concert on, après Foire on aritoy kadi. O noddoy lan. O immini goɗɗo yo noddan. On ɗon noddi lan. Mini mo, a mini mo na min gérata ɗum, lan mari manager. Min accu mi jonna ma numéro manager an on. O noddi mo, ɓe yewti, on inni mo 80 millions. A faami ka? On sumati, oya inni wo, oya inni jooni yo nodda e Mid, Mid yewtida e makko. Après, grand joom Mid tigi nodditi lan. O inni mi, a, o inni men noddii ɗo manager ma fii concert, mais prix ko o wowlani men kon mi anndaa si ko fow non. Mini mo wano honno? O inni won feeti. O inni wo men feeti. Billahi. On feeti le pellet, on feeti. 80 millions. Ɗum koye grand, sa faala yoɓa, sa faala acca ɗo. Ay lan min taw. Ay lan min taw grand, he. Min concert ji goo mi maƴay, min finansana hoore amen, min organise. A gayni wolde non? Mi gaynaali, a fankay. Non, mais clôture acca wolugol ɗo wola ɗum. Billahi mi clôture ata. Hiɗa faala impression ko jama on, ala style. A ɓay lan ka émission ma. Jooni non après no honɗum feƴƴi? O inni o yoɓata, o inni on feeti. On tuma si o inni o yoɓata ɗum ɗon. Min ni mo awa, si o yoɓi haa 60 millions mi yahay. So o yoɓaali ɗum ɗon, min ni mo hikka on haray woɓɓe no anndi fii an. Na min tun anndi fii hoore am, bro. Ok, ɗon on kadi feƴƴi ka. A faami ka feƴƴi. An ko koye problème woy tun men min ta wowlen fii carrière ji amen ɗin kambel. An kadi heɓu ɗuma seeɗa. A gayni? Hoy! Menen Lagine ɗo, menen men mari problème tata ko sifa kambel joɗɗoto. O yoɓno 60 millions, ka o yoɓano 60 millions? Waɗana goɗɗo ɗuma. Non, o yoɓaano. Alaa no yoɓi, yoɓa talan alaa. Tawi lan yoɓa Sierra Leone mawɗo, mi yahi mi waɗoy concert ɗiɗi Sierra Leone, tawi lan yoɓa ko yonata mon frère. Mi yahi mi jouoy mi arti. Sierra Leone, jelu wona Sierra Leone. Mi wowlantama ɗum. Alaa no woodira. Ayo, an ko honɗum, an alaa e cachet. Anɗa sikkude min ko mi boobo. Ok, jooni non ko watte. Min sa faala sen gayni ɗo, mi hollete cachetji ko mi yoɓa kon. Ndaara, maral ɗum ɗon hoore ma ton, no ɓangi ɗon e ma. Maintenant ko wonde wadde, regarde, sen iwi ɗon kadi, c'est que ay, à chaque fois, tu me poses question, question on ko problème et polémique. Ko a wayi non, an life ma on ko non wayi. Par, yewten kadi fii o collaboration ma ɗo, an e Tali Tati. Jokkuɗaa mo ɗo, jeejuɗaa mo haa collaboruɗon. Ɓay on collabori, tellement que hiɗa. Anndi non an kam belɗa mari problème. Arrête, accu ɗin piiji ma quoi. Tati, Tati c'est un frère. Mais laisse-moi poser ma question. Ake mi wowla. Lan anndi ko on ɗa wolde kon, c'est pas bon quoi. Arrête ça. A moƴƴa billahi. Jeejuɗaa mo ɗo haa collaboruɗon. Ɓay on collabori, ɓay an ko a neɗɗo hawjuɗo, son on mixaaka, masterisaaka, ko voix témoin tun waɗa. Ƴettuɗaa son on, accituɗaa mo. Lagine fof jenti mo. Haa ɗum metti Tati Tati ɗum, moy no attends. O son mo yimuɗen ɗo, hay en gaynaali son on, an a acciti son on déjà. Depuis ɗum an e makko o yewta, alaa ko a yewtaaki, a noddi quartier on fof e jeeju mo, walla ma décrochude jooni. Ɗon kadi ko honɗum feƴƴi ɗon? Ene an ka yarɗa o ko ma songa? Ko Tati wi'uma ɗum. Ɗum noddu mo landoɗaa mo. Non, ko mi anndu, parce que anndi piiji goo no woodi. Genre, an kadi si ko a ɓiɗɗo gorko, he, si goɗɗo wowli, goɗɗo suusu, osu seeɗa wowla. Tati wi'uma ɗum. Noddu mo landoɗaa mo. A jaaboto question on iwen ɗo, parce que neɓata clôturen émission o. Clôturetaake, billahi, e wowlay ɗo haa faamondiren. Parce que ko haalaaji maa ɗin fof ko haalaaji ɗi alaa sens, billahi. Si metti la, mi yalta mi acca ma ga. An tun a jotto wowlana hoore ma. C'est que mi yii, he, Allah sansan men menen kadi Lagine ɗo ko hara na sifa ma joɗɗinta artiste jo joɗɗina mo e koye plateau woy ɗuma woy. He, wa ewa civilise o seeɗa grand. Jooni jaabi fii on parti on iwen ɗo. Ko honɗum waɗi ɗon kadi, ko honɗum acciti son on, ko honɗum accitanɗa an ko a neɗɗo hawjuɗo. Ko honɗum acciti, honɗum accitirta son mo wona prêt. Hara si mi landike ma, parce que on histoire, hara si mi landinoke ma, hara a wowlayno source ko hombo wowlan ma, parce que ko piiji ɗumaaji non quoi. Min Tati Tati mi waɗi 10 son. Ko mi yawno Labe, rowani mi yawno Labe, tawi mo ton. Lan mari potjo wonɗo Labe ton, Swag. On sumaati o yewtidi e Tati, o inni Tati mi yahay mi randa mo visite. Mi yahi mi randi Tati visite ka makko. Tu vois, ɓay mi randi mo visite. Après mi yewti ɗon, min inni mi waɗay projet. Min haldi jooni, min ndaara studio Labe ton, ngam e yaakene min posa e projet on, min ndaaroya no min organisira mo moƴƴa. Et en ce moment, min immi, min yahi, min posoy son on haa min gayni, min hendi mo, mo beya min hendi parti quoi. Maintenant, min lan marno goɗɗo ka équipe an, min e makko min haɓi. An goto welda. An kala mo gol, an kala mo ka yaada hiɗa hiɗa yimɓe. Haa gayne. Vas-y, rapidement. Tawi mo jogitii lan, tawi mo jogitii son on. Tu vois? Gaajo on o alaa ɗo, tawi mo jogitii lan son on. Son on o ƴetti. Ko no wiyetee? Na, mi wolta. Ah, na gonga wonɗa wolde. Non, mi wolta. Sa wolta inde makko, c'est que na gonga. Mi wolta de. A suusa reedu. Gasi, aɗa yiɗa renseigner, renseigner kadi inde on. Non, non, si a suusi reedu jooni wol. Min mi waɗanta goɗɗo promo ka plateau. Non, goɗɗo promo. Min kala mo mi woli ɗo inde mum aray ko promo mi waɗani. Jooni, vas-y alors. Ɓay suusta wolde, vas-y. Sa gari mi wola inde makko nde. Si on tino faala aray to wolnama inde ma nde, ngan e makko fop on geray ton. Aden ɓe waɗay ɓe buzzji. Onon aden ɓe yimɓe buzz, yimɓe wowlayɓe, yimɓe ko boni si heɓa vie. Hoy. Lan hibbi on billahi. Genre, on ɗon o ƴetti sonji an ɗin, o waɗi ɗi ɗuma, o waɗi ɗi feat, ɗi bus, sonji an bus mi yaltinno ɗo. Tawi ɗi yaltaali kam, mais tawi mo jogitii ɗi. Sa naati ni ni ka YouTube hannde mi wowlante. Sa naati ka YouTube a windi, mi wowlataa ɗo publiquement, tu vois? Parce que haray ko waɗangol mo promo, yimɓe yaha bono e makko. Mais mi wowlanoyte, an naata yiya. Sa naati ka compte makko, mo mari compte TikTok. O yaltini sonji an ɗin, o posti ɗi ton, télé waɗi quatre, e siko ɗi trois. Tawi ɗi yaltaali. Tawi non son mo min e Tati Tati mo min yimidi on, mo tawa e ɗin. A faami? Tawi ko o postiri non, ko fii tun détruisugol lan. Après, rasta Tati noddoyi lan. O inni mi, "A, mawɗo, mi yii goɗɗum ka TikTok ɗo, ko welaali lan." O inni, "Parce que son men on, mi yii mo ton, hay voix ji ɗi ndanndi moƴƴa." Après, mi expliquani Tati. Min ni mo, donc, sonji ɗi na min posti ɗi, min ni min kadi mi trahisa quoi. Min ni ko goɗɗo mo mi wonduno, mo mi maranno confiance, ƴetti ɗi posti ka chaîne muɗum, ka TikTok muɗum, min kadi ko ni mi finiri mi tawi ɗi. Min ni donc, si mi darike non min e makko yo mi waɗu polémique ni, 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 genre ko min bonanta, min ni parce que ko neɗɗo mo gooto annda taw. Ok. Tu vois? On non kadi on haɓi. Donc, bro, min kala arɗo, yo min gollidu, sen faamondirta seeku, bomboclaat. Ko ɗum goy ila heɓude e Alvaro en. An staff man fof ñande o, ɓeeɗa no yehi, ɓeeɗa no ari, an ñande o hiɗa change yimɓe. Gasi. A wona e même position. Gasi. Jooni non mi faala ɗo en clôture émission. Min lan évolude, c'est ça. Hiɗa évolude? Ko mi évolution woni e ma? Évolution on ɗum woni an, on ɗum addin ma lan ɗo. Ko fii yo jama, yo jama. Ay, kere a noddayno lan, min, écoute-moi. Ok, jooni non ko watten, anndi ko faala e waɗu, a fankay mi woola, si mi posi question jaabuɗa. Maintenant, c'est ni, neɓata clôture. An a fankantaake Kambel, billahi. Ok. C'est que ɗa waɗi hoore ma paykun, ko piiji, ko paykoy waɗata, mokondira, ko ɗum waɗata. Billahi, comédieji, ɗumaaji. Wowlu. A wowlu, a gayna, sa gayni mi wowla. Wowlu an kadi, lan heɗi ma. Ko honɗum waɗi ɗa jokki tun kadi ɗo ɗa inna, c'est que hannde non mi faala anndugol ko honɗum e problème wonduma e Sayfon. Parce que Arrête ça, Kambel, s'il te plaît. Anndi mi posa question jani, acca jalu, hiɗa kirɗa de. Min mi jalata, ɓay non annda kirɗa jalu. Mi jalete, am, ko am woni jalde. Jalu, ɓay yurma lan quoi. Anndi min ko yimɓe innata ara e émission Kambel, Kambel no waɗiri ni, Kambel ko bordo barda, min miɗo coofi e ɗum, billahi. D'accord, jooni non ko mi faala. Ɗa waɗiri ni, ɗa waɗiri ni. Ko honɗum waɗi hiɗa jokki tun e quartier ji, feno o concert Sayfo Labe, ko ɗo ɓe déplacement ɓe naɓu ma concert on, haa jooni ɓe ñawli ma mbuuɗi, a hettaali mbuuɗi ma ɗin taw. Ta tooñam, min a nana. Mi tooñaama de, kono jokki de hiɓe ñaw. Billahi mi wiyaali ɗum. Arrête ça. Si tawi ko goɗɗo wowlan ma ɗum, fi ukki jooni ko honɗum feƴƴi ton? Écoute, écoute, écoute. No, wol. Anndi no woodi piiji goo ko mi yiɗa. An ko a hombo? Abbolan tun. Mi wi'i ko an ko a hombo? Min mi waawa ɓe wowɗa invitugol ɗo. Jaabo question, ko honɗum wonɗa wirde hiɓe ñawli ma mbuuɗi ñande concert makko Labe? Mi wowlaali ɗum. Si tawi non anndi ka musique, anndi ka game ɗo, Kambel wattu yila. Min ta innan ɗum tawi. Yimɓe no waawi argol ɗo tun fii ukkugol lan erreur. Min haa hannde min mi bonnaali innde Sayfon ma innde équipe. Ko honɗum waddi on? Ɓay ɓe noddi ma fiya ko concert o, wi'uɗa si ɓe addali o oto ma ɓe addi coggu carburant a yahata. Pourtant. Après événement on, ɓe inni ɓe jonte goɗɗum. Ɓe jonnali ma. Hombo no wowlan ma ɗum? Parce que ɗum ɗo na min nanirɗa ɗum. Min mi wowlaali ɗum haa hannde. Genre min bila ɗum feƴƴi ka feƴƴunoo lan jokki programme ji an. Ko honɗum feƴƴi ɗon? Woli men nana. Ah, Kambel, min mi faalaaka naatugol ɗo e sujet entre Waɗi ka waɗaali? Ma ɗuma. Mi yahi concert maɓɓe on Labe, way, bien sûr. Ok. Mais ko wonɗa wolde kon ko na goonga quoi. Ɓe yoɓuno ma ka ɓe yoɓano ma? Ɓe yoɓaali lan. Ah, jooni non kadi, ko non problème o? Ɓe yoɓaali lan. Jooni explique on no feƴƴiri awa. Concert, genre concert makko on Labe, mo mari, mi anndaa si ko cousinjo e si ko neveujo wonɗo Labe ton. A faami, ko on noddunoo lan. O inni mi Baristo, mi inni mo na, o inni mi bon, o inni a yii no gasa hara promo pubji concert amen on Labe ga, mi inni mo way way. O inni mi ben, o inni ɓay non ɗa anndi en fof ko Labe ga. Donc mi faala yo on ar accompagne on men, ɓeyden ɗumannagol njanɗingol piiji ɗin. Mi inni mo d'accord, y a pas de souci. On sumaati, o inni mi, mi inni mo jooni non ko honno fii, ko honno e honno yaaretee ton e tout, tout, tout. On sumaati o inni mi wonini artiste ɓe wonɓe yahugol sutena ɓe ɓen. Ko kamɓe woni ƴettande hoore maɓɓe charge yaa sutena ɓe, parce que donc ko par amour et tout, tout, tout. Min ni, min non, min ni hay si tawi ko hombo, hay si ko baabe waɗi concert, si tawi mi sutenay, ɓe jonnay lan coggu déplacement an on, mi yoɓanta gooto déplacement. A faami? Min ni déplacement an on, ɓe jonnay lan coggu déplacement an on. Min ni ko hedditi ɗon affaire mbuuɗi, men fop ko men ɓe Labe, ko men frère et tout, tout, tout. Min ni mi yahay, min ni mais déplacement an on e logement an on, ɗum ɗon ɓe assuré. Min ni kadi déplacement an on, ɓe jonnay lan fii aller retour si mi bouge. Min ni ma ɗum ɓe jonna lan oto ka mi yaada e équipe an on. Ɓe ni mi jooni ɓe ndaara e oto. Na ko ɗo yatno la Ousmane Paye ko ñamanaji e makko. A écoutan non, kono annda hawji Kambel. Non, mi faala ya wonu bref quoi. Écoutay lan non, a mi gayna mi expliquana ma quoi. Min mi hula, he, ay lan min, alaa haala ko woni ka hoore an ka pays ɗo hara lan huli, hara lan huli ɗum yo yaltu. Min mi alaa problème dey. Min kala wi'uɗo ma ɗo lan mari problème. Min kala wi'uɗo ma ɗo lan mari problème. Goɗɗo no waawi wi'ude lan metti fii. Kanko, ko kanko yo ƴettir mari problème. Yo goɗɗo no waawi wi'ude no waɗiri ni, gasi no ƴettir ton, ella alaa en hiyay. Maintenant, vas-y. Faami. Après ɓe noddoyi lan, ɓe ni jooni si tawi lan jogiti oto. Parce que otooje ɗen yimɓe no ɗuuɗi yahayɓe, min ni ɓe lan jogi oto. Min ni ɓe adday coggu carburant on. Ɓe addi coggu carburant on, ɓe inni ko mi yaadu e Ousmane Paykun, o yimoowo on. Après, mi yaadi e Ousmane e gaajo makko Man Favelo. Donc, mi yaadi Labe, mi woni ton haa concert on gayni. Concert o waɗi e samedi, mi ñalliti ton dimanche. Mi noddi ɓe, min ni ɓe donc, min janngo mi hoota e lundi. Min parce que la marno ga projet ko mi waɗata. On sumaati ɓe inni mi ella alaa, ɓe inni mi jooni. Ɓe noddoyay lan si projet on, si ɓe gaynoyi ɗumannaade ton fof. On gaajo o invitnooɗo lan, o inni o nodday lan, min ni maw. Bila ɗum. Mi yewtiti en, mais na fii on concert, mi yewtitaali. Ko ɗum woni ɓe ñawli ma? Na, min mi wowlaali, ko an wowli ɗum. Ko ɗum woni ɗum ko annaati e wowlugol ɗum. Min mi wowlataa, min ɓen ɓe Ɓe ñawli ma ka ɓe janfi ma? Min nata, non, ɓe ñawlaaki lan, ɓe janfaaki lan. Ko mi waɗirnoo kon, ko soutien mi waɗirnoo. Ko an woni wowlude haalaaji fenaandeeji. A anndi a mari Landi ko no watten? Landi ko no watten? Accu dargol ɗo woola piiji yimɓe. Provokay, a provokay, a provokay haala haa gayna, ƴetta ka watta kadi e mo adduɗa on ka émission moƴƴa. Non, c'est pas bon. Jooni non, sen iwi ɗo, e min non ko falanugol ɗo. Mi posana ma question ɗo, clôture émission on. Question on bo kadi. O clip Sayfo, mi nani ko wowluɗa ko mi jaɓi. Mi nani rumeur ji ɗo, woɗa wiide ko an clash a on son ɗon. Ça, c'est un. De deux, inde trois morceaux no wolede ɗo, wo Sayfo on ko a woni wujjude yima, ko musique ma woni yimude. Hay o dernier clip makko ɗo, Hypocrite, wo ko somma non. Kono ɗum ɗo woni jooni, explique men faama. Parce que min mi andirama talan haa ka goɗɗo wujjama yima. Hiɗa moni tun ɗa wola, ɗa inna hiɓe wujjude ma musique ji. Kala ko yimuɗa, himo profite ɗo yima o, kanka de waɗa la même chose. Jooni explique men faama. Hande laaɓotiren ɗo ka émission ɗo. Hoy. Kambel ka problématique jon. An ɗa yiɗi memmingol problème. Kono Allah jonnitete ko nda wadde. Allah jonnitete mo kala ko waɗi. An tigi non kadi Allah jonnitete. Jooni jaabo non no iwen ɗon acca wowlugol ko wowluɗa o. Genre, kon ko wowliti taw ko wowluɗa ko wowlira gootum gootum. Min mi yawja. Ɓay hakkille ala, ko wowlira gootum gootum gasi. O musique mi nani ko wowluɗa kon, parce que on son ñande o yaltayno, hari an kadi son ma goo no yaltude. Ko honɗun ɗun kadi woni, parce que mi nani polémique ji ɗo, ko honɗun kadi waddi on haa fii on son ɗon? Bon, min fus wadda men e on son dey. Mais juste an, min mi wowlante hannde huunde wootere. Ay ka pays ɗo, genre mo bee ko waɗi ko mo hettay. Na mi resi hettude ko wonɗa waɗde ko. Ay lam min Kambel, min mi ɗuuɗa haala. Ko an tun woni ƴettude ɗo haalaaji fawa e hoore. A ɗuuɗa haala, ari ɗo, sa ari ɗo a wowlay. Non, a faamaali. Ɗo na ka fankeni, ko ka wowleni. Min ko addi lan ɗo, ko sabu ma addi lan ɗo. Na fii ngol argol tun fii ɗaɓɓugol visibilité, min la mari visibilité. Ala visibilité de. Min la mari visibilité. Anndi ko honɗun a jaaboto question ɗo ka o émission kon nde waɗugol ɗo, ko an ɗo si ɗum wallay, ko a waɗata. A wowlay iwen ɗo ka nanga takkagol takkinkino. On son, min mi yaltini, min arla yaltinde clip. A faami, arla yaltinde, wano on son mi nani ko yaltayno, hari la yaltinde clip. Le jour J, le jour J, ɓe yaltini clip maɓɓe on. Tu vois, ɓe yaltini automatiquement son maɓɓe on. Tawi min la yaltinde clip, mi waɗino promo tout, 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 ɓe acci haa kamɓe kadi e 18 heures, vap, ɓe yaltini tout. Mais ça veut dire quoi? Tu vois? Donc, non, ko ɓay, non, a faamaali, ko ɓayɗa daraade wowlugol inna min miɗo wii ɗuma, min aylan min he. Goɗɗo ko heɓata succès ka pays ɗo, woni kanko, Sayfon, woni goɗɗo goo. He, min mi haajaaka e ɗum. Min la mari succès an o. Succès, jooni non ko mi haajaaka e ko goɗɗo heɓata ɗo succès de, teddungal e ma. O dernier son makko ɗo, kamɓe on non ka wo kadi ko son ma kadi wujja ɗo yima. Hombo wowlan ma ɗum? Ko ɗum wona wolede quartier, ko ɗum mi nani no wole. Ah, ɗum ɗon a wowlay ton ko honto ɗum. Jooni non, explique ɗo men faama. Son ko honɗum, min aylan min sonji no yaltata o ka pays ɗo, ay mi heɗotaako ɗi. Ɓay koye makko ɗo no wolde, wo ko son ma kadi o profite o yimi ɗon. Kanko Sayfon. Son wo ko o son makko Hypocrite. Hypocrite, min essaye min mi ndaari on son. Mi ko son ma hombo jooni a wonno TikTok, fayda o couplet makko, ɗi couplet jooni ka o son Hypocrite ɗo, e on son ma wonno TikTok fayda couplet ji ɗin ko gooti, e wi'i payle ma ɗe groupe ma on. Kono ɗum no woniri? Alhamdulillahi, miɗo salligi juuli la yettude joomi an. Nde ɓe yaapi yo ceede la janngal ikhlaasi mi mocca ka yeeso an. A, ennemi no ɗuuɗiri lan, kono taw si ɓe memay lan, o waawata. Genre min, ko ɗum ɗon mi anndi mi yimi. Yaw ton ɗaɓɓitoyaa ton an kadi ko honɗum nanndindiri ton e piyo ceede e gordo garda jannga falaqi e naasi tutta moccindira fop muɗum no hawtondiri e sonji ɗin fop teddungal e ma. Jooni non ko hombo ati yaltinde? Hombo ati yaltinde? Mi yaltiniino neeɓi. Donc ça veut dire on non ka son ko son ma wujja. Mi anndaa dey. Ɗum ko onon anndi ton, onon wonɓe wowlude e onon wonɓe ɗumannaade, min lan jokki golle am, miɗo gollude. A faamii ka? Donc, mi haajaaka e ko goɗɗo persata maa ko goɗɗo ɗumannoto. Min lan persude tranquillement. Ok, jooni, watti a cappella son o min nana, moƴƴa. Alhamdulillahi, miɗo salligi juuli la yettude joomi an. Nde ɓe yaapi yo ceede la janngal ikhlaasi mi mocca ka yeeso an. E, ennemi no ɗuuɗiri lan, kono taw si ɓe memay lan, ɓe memata, min ɗum maayi ɓe fanɗani lan, yonata ko mi ndiɓɓa e mon, mi coofa e mon, fitta e mon, waɗa fija jala haa mi tippa e mon. D'accord? Jooni, ɗum no, maintenant, couplet Sayfon, kanko ko min mi anndaa, min miɗo waawma yimande couplet Sayfon, ko min composition Sayfon. Ko a wii yimɓe no wowli de. Ko wi jooni non, genre, min mi wi, aylan min, écoute-moi bien. Min mi haataama yimande ɗo son Sayfon, mi waataama yimande son goɗɗo. Min ko sonji an ɗin mi anndi fii mo. Si mo faalaa yo yimu ko winndi kon, min kadi la yimude ko mi faalaa kon. Min aylan non, min mi wowlante huunde wootere. Ka pays ɗo. Ayo musique ko wonaa ɗum anneede ɗo. Onon non sikkude ɗo woni professionnel. Genre argol ɗo mélange yimɓe gordo gardanno, maa ɗum yimɓe kadi waɗa barrière ji entre yimɓe e ɗuma. Min mi seekaaka e ɗin piiji. Jooni non ko minata ma, eto, musique man évolua, acca wi'ugol hiɓe wujjuma musique ji. Est-ce que a faami? Mi wi'a, mi, jooni kadi, si wi ɗon, ha jooni kadi, fii non kadi oya morceau, y a un autre morceau là aussi, woni non kadi ko somma. Parce que mi alaa faamude. Donc, ça veut dire, mi anndaa o son makko Blue My Mind, mi anndaa, ça veut dire, on non kadi son wo ko couplet makko kadi on ɗon. On ɗum kadi, on ɗum kadi woni. Non, on non kadi son, ko a yimata. Ok, non, min mi an, yimi on son ma ɗon kadi. Son an hombo non? O son kadi. Anndi ko ɗum waɗi en? Anndi ko ɗum waɗi? A jaaboto question ji ɗin, selal ngal alluwal ma, ka jaabotaako. Genre, ko an wowlata, ay lan min Kambel, min mi hawja, ko an ardata doyi, tawa lan ka vibe sa wowlen quoi, sa wi'i ɗa uwi min lan ɗo. Awa, ko son makko hombo kadi nannditi e son ma goo? Wo kadi on non, kanko, wo kadi on non, ko son ma kadi o wujji, ɗum ko son kadi hombo non, parce que ko on woni artiste, mi anndaa fii musique. Awa, ɓay a anndaa fii musique. Jooni non, jaabi on son non. Mi alaa jaabaade. Anndi na gonga on dawo. Anndi an, ɗa sikkude ara yan ko an tun mari hakkil ma, ko an tun waawi énervugol goɗɗo. Anndi on na gonga on dawo. Anndi an ɗa sikkude min, ay lan min, ɗum ko on ɗa wolde ɗon fof ko an woni memminde. Anndi ko on ɗum. Pagayji. Golle selo. Et puis la min Kambel, ta comparan ɗo e artiste jo nan. Ah, an ɗa ɓuri fof. Min artiste jo, min mi seekaaka e ko goɗɗo waɗata hen. Min ko maapini lan ko mi waɗata. Hiɗa wiide non ko a wona wujjeede. Haɗi wolanno. A faami ka? Genre wowlanɓe ma ɓen, a wowlanay lan gooto. Tu vois, min a waawataa naatugol ɗo e piiji gordo gardaareeji. Hande goɗɗo wujji son ma, kaw jali son ma. Hande goɗɗo wujji son ma, kaw jali. Min ɗo lan anndi lan composude mi yima. Tu vois, si mi composi mi yimi. Donc, hiɓe reprendre, ka ɓe alaa reprendre. Bon, mooji an e mooji yimɓe buy no nanda ɗo. En ko honno firi ɗum? Anndaa sa faami. Ko honno firi ɗum? Donc, ya yaw naata ka réseau, ndaara ko honto ati yaltirgol, ndaara ko honto ata memmineede. Wata gollu jooɗo wi'a kaare kaare no wujjude la musique. Buy no ɗumannaade ɗo, a faami? Min lan gollude Kambel. Alaa gollude. A faami ka? Si a gollude ɗum, a jootanoo ko ɗo e wi'ugol kaare kaare no hino wujjude la. Seke ɗa mari source ji fenandeeji, yimɓe no ara wowlana ma haalaaji. Mi anndaa tun on ɓe woni ɓe naafiqiiɓe, on ɓe arde wowlana ma ɗo piiji fenandeeji. A faami ka? Min entourage an on wanaa badɓe, ɓen ɓe wowlantaa lan, ɓen ɓe fenataa yoore. Min on ɗo ko mi anndi, Sayfon ko baabaaru ma. A faami? Min Sayfon wona, Sayfon woni baabaaru on bo. Mais ko baabaaru ma. Fii, arrête ça, arrête ça. Fii en nun Sayfon wona baabaaru on. Talan on na gooto. Talan on bo. Respecte talan oya on. Honɗum mi mari ko mi respecte? En fait, ko waɗata kon mo waɗude. Ko ɗon yimɓe ɗon innano, Sayfo, Baristo, hino waawi yimude ko chance woni o alaa. Ko non, si a waawata, c'est que chance ko ɗon boni. Ay, an tigi yimɓe ɓen no wowlude. Na fii min miɗo mari chance, écoute-moi, je vais te dire une chose. Habo mi wolna ma Kambel, habo mi wolna ma Kambel huunde wootere. Ay lan min, min lan mari chance en. Kala wi'uɗo ma mi alaa chance o feni, accu tawa mi wowlana ma. Min wano Sayfo on mo wonɗaa wolde fii mun, naa mo man gooto min fuɗɗi yimugol ɗo. Ko mbo ati fuɗɗagol? A faami ka mo, bien plus que mo ati lan. A faami ka, min ko ɗee balɗe mi fuɗɗi lansagol ɗo, mais bila mi lansi, mi progressay woni. Kadi, naa innugol ko goɗɗo siñi lan e maison de production, no waɗande lan boostage ji ma, no waɗande lan ɗuma fenandeeji. Min ko mi woni évolude lan may. Ɓeyda ko boostage fenande no A faami, ɗum ko an e maɓɓe anndi ton, hakkati mon ton, min mi seekaaka e ɗin piiji. Donc no woodi artiste ɓe Guinée, ɓe boosta, ɓe hara ko ɓe négocier, ɓe boosta quoi, clip. Ɗum ko an anndi ton, min mi haajaaka e ɗin piiji. Min ko mi woni anndi, ko mi anndi tun man piiji an ɗin, min ko Jooni ko mi faala, neeɓata clôturer émission on. Ɗo ay mi waɗangol a cappella Follow Me on, clôturer émission on. Follow Me, ɗum ko so neeɓunooɗo. Ay, si ko ne jooni no yimɓe ko musique ma, jama on no suivude en fii no ɓe anndite, vas-y, acca sabotugol. Ay, a sabota golle ma ɗen. Sabota golle an. Jooni no yimu iwen ɗo. Mon frère, ay lan min, min naa mi buna yagoy, argol wi'a lan jooni yimu. Ah, min numa yimu iwen ɗo, ma ɗum yalta. Olande non taw woni, min a wowliranay lan respect. Si a yimata, yalto amen clôture émission. Sa a wowliraali respect, mi yimata, mi yaltata. Respect hombo, min numa yiwa men Follow Me on. Haɓa ya ala respect, awa joɗɗe. Jooni min miɗo tappi. A yeggiti. A innay lan Baristo yimu. He, min ko respect. Mon frère, he, yimu sela hala Baristo on ɗum. Awa, a jooni ɓay hiɗa ŋalɗi, ŋalɗi. Wondi e orgueil, ɗa faamini ko a kaccu alamma nokka yaha. Billahi mi tewi. He, min ay on orgueil an, ko walli lan. Mi wonda ko ɗum ka wonma fallude, nokka yaha. Wonda e orgueil ha vie. Orgueil à vie. Min numa non. Yiman men Follow Me kala faalaaɗo yo ar ka orgueil, kala mo faalaaka yo accu ɗon. Yiman mi haajaaka e ɗum. Yiman men Follow Me wiyen ɗo. Wo yandi ɓato law wata hulan. Fow no feti fii ma a feti ni lan. Ka rewɗaa wo ɓe ndaara ma. Fow no fillaade fii ma. Ndu ɓanndu ma no ɗaati hiɗa laaɓa. Bomboclaat, mi acciri ni. A yeggitiri non kadi? On mbo yejjiti. Mi yejjita texte ji an. Awa, voilà, neeɓata clôturer rapidement. C'est quoi ton nouveau projet? On va clôturer l'émission. Mon nouveau projet, ça vient en fait. Ko ça vient tun goɗɗo yiyata? Non, no arde. E nder o semaine ɗo habbe projet an, nouveau projet on. Awa. Lan ardi e nouveau départ hikka. Awa, mais on bordo bardare on o wonɓe la wiwde Lan townitii, maa lan mari orgueil, maa faux type ɓe wonɓe ɗumannaade ɗoo fof, ɗan arde fii mon kadi. Ok, mais ton mot de la fin, rapidement. Mot de la fin, bon, genre, culture guinéen on no e danger, ɓay ko sifa maa woni mo présentude ka pays ɗoo, donc no e danger, ko argol ɗoo tun wowla ukkindira yimɓe ɗumanno, ko ɗum woni mot de la fin an on. Donc, yeru suivuɓe o émission ɓen, on jaaraama kala ka wontirɗon, mi e Kambel wonnoo ɗoo lanni, mi alaa fus ko mi wolna ma. Voilà, merci beaucoup, vous l'avez compris, on avait comme invité de parcours Baristo. Voilà, Baristo était notre invité dans l'émission Star en ligne. N'oubliez surtout pas, cette émission vous est offerte par les boissons Van Damme, des boissons énergétiques très très fortes. Et surtout, faites tout pour vous procurer donc du nouveau décodeur Redline, hein, un décodeur qui possède plus de 500 chaînes gratuitement. Faites tout pour l'avoir chez vous. Awa hari ko ɗo wonno ɗo Baristo, o yii non artiste, si ɗaɓɓude artiste wonduɗo e orgueil, marɗo problème, mettuɗo ƴiiƴan, ɗum ko kanko yii ɗo, o ari ɗo, himo attaque yimɓe, mo yenna yimɓe, oɗo kadi a résumé, o yii problème ji makko ɗin. Passez une excellente soirée, bye bye et bonsoir chez vous. Offre spéciale, acquérez nos décodeurs Redline à un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, Cinesérie et d'autres chaînes pour enfants, novelas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout. Une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande. Jus Vandam. Découvrez la puissance ultime de la boisson Vandam Energy Drink. Le tonus nécessaire qui dynamise votre journée grâce à sa formule unique conçue pour vous procurer l'énergie et la puissance nécessaires. Testez le nouveau goût de la boisson Vandam Energy Drink avec un goût magnifique. Vandam est une boisson énergisante qui donne la force et la puissance. Vandam, votre boisson qui élimine la fatigue dans le corps, booster d'énergie et de concentration. Savourez le goût unique et authentique de Vandam Energy Drink, meilleure boisson énergisante en Guinée et la plus forte, riche en vitamines et en minéraux. Elle renforce l'immunité. La boisson énergisante Vandam améliore vos performances physiques et vous permet d'augmenter votre endurance pour amorcer une journée productive. Offrant une énergie naturelle, Vandam Energy Drink est disponible partout en Guinée et dans la sous-région. Vandam Energy Drink, toujours plus fort. Directeur, ce commercial a passé toute la journée à attendre son dossier. Oui, je sais. Veuillez traiter son dossier, s'il vous plaît. J'ai une solution. Directeur, prenez ce thé, ça vous fera du bien. C'est quoi ce secret ? Kericho Gold, c'est la meilleure solution contre la fatigue. Kericho Gold. Ah, ok. Directeur, si ko nii, o wowlanayno lan. Mi anndi enen ɗoo, ɓe waawataa waɗde golle maɓɓe ɗen, ɓe hetta kaydiiji maɓɓe ɗin. Monsieur Barry, Oui. Le dossier est prêt. Ɗay nano directeur o memar dossier ji. Tout est fait. Êtes-vous bien satisfait ? Moƴƴa non. Dieu merci. Merci beaucoup. Allez, bonne journée. Merci beaucoup. Merci. Le thé Kericho Gold est disponible dans toutes les boutiques à travers la Guinée. Découvrez également les produits Pocas, comprenant une variété de miel et de thé au gingembre. Kericho Gold, chaque gorgée, un moment de paix. Moodi, ko honɗum waɗi? Ɗum waɗi. O yawoto lan woni. Ko honɗum waɗi? O alaa woppude conci an ɗi laaɓa, ɗi fof o bonni ɗi, ɗi fof ɗi hoji. Sinaa hojungol woo ko fultingol, mi ronku anndude ko honno walla woppira nde anndataa ko debbo. Ka men mo dey, arɗo, arɗo. Naam. Miɗo ara, mi lannditoto ma. Hiɗa mari ellaaji ɗiɗi. Aranun ɗum, nden sabunde nde wonɗaa jonde ɓeyngu maa e wuppirane ɗoo. Wonaa ko moƴƴi fes. Ɗimmun ɗun ko giɗo maa tun wolanta maa goonga. Ɗun ɗoo ko maa ko no ukkaade. Mankugol lan addirɗaa mi ka maa ɗoo. Awa faro lan mi yaha. Goonga makko, min miɗo wi'a ɗun ko ka nder reedu ga woni iwde. Ayi, o détergent 5 ɗoo. Si a ƴetti oo ɗoo a jonni ɓeyngu maa. Naam. O wuppiri conci maa ɗin. Naam. Ɗi laaɓay pos. O hoji kon fof piiwa fes. O'o, 5 ɗoo. Ah, 5. Nane mi hewtiima haala. Ay nay ka mi hettiima. Hakke, hakke. Ay o Pax 5 ɗoo. Si a gosorike oo ɗoo, ɲiiƴe maa ɗen rawnay peŋ. Hunduko maa kon uura ko foti ko weli. A alaa lan suttinde ko mi hunnanta. Si o Pax 5 ɗoo e o détergent 5 ɗoo lanni, ko honto men heɓata ɗun? Ay o détergent 5 ɗoo e o Pax ɗoo, hino takko meɗen ko boutique ɗoo. Kala ko yawɗaa e nder Conakry, Lagine fof a heɓay. Faa mi yaltina ɗun ɗoo fof, en, hara mi nanaali son. Sonkataake, lanni fes. Découvrez 5, la solution idéale pour une propreté éclatante. Nos détergents puissants éliminent les taches les plus tenaces, tandis que notre dentifrice offre un sourire éclatant et une haleine fraîche. Faites le choix de l'efficacité avec 5. Sey Jallo. Naam. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Awa ka mun ɗon no uri, Sey Jallo. Ko honɗun e parfum waɗɗon utiliser ɗon nder? Parfum? Pellet. Ah, ko jooni jooni ɓe gani lootde suudu ndun. Ko détergent 4B men utilisata nder ga. 4B? 4B. Ila ka yaasi to urngol ngol no ukkaade lan. Ay, aɗa waɗa no uppa ko yaasi ɗo. Mi tawi ɓe jooɗi. Ah, ko ɗun woni uurde nder ga. Détergent 4B. 4B, 4B mo walla ma. Ayi. 4B. Naɓor ɗi ɗo, naɓor ɗum ɗo. O saaku ɗo foy ɗiɗo ɗiɗi. Ay, non, non, metti waɗan ɗo. Onon kadi on ukkorta buy. Découvrez la puissance des détergents 4B. Efficacité, fraîcheur et respect de l'environnement en un seul produit. 4B, la propreté qui dure, le parfum qui enchante. Chez Muna, nous croyons que l'accès à Internet devrait être un droit, pas un luxe. Nous travaillons chaque jour pour rendre nos services plus accessibles, plus fiables et surtout plus abordables. Chez nous, votre satisfaction est une priorité. Chaque retour client compte et chaque situation est une opportunité pour nous de briller. Nous sommes là pour vous et là où vous en avez besoin. Pas seulement qu'aujourd'hui, mais pour toujours. Chez Muna, nous ne faisons pas que proposer Internet. Nous innovons, nous évoluons et nous plaçons vos besoins au cœur de notre mission. Muna Group Technologies, nous faisons mieux. Offre spéciale, acquérez nos décodeurs Redline à un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, Cinesérie et d'autres chaînes pour enfants, novelas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout. Une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande.